Weic doix mingh, mbuo hingh naaiv aengx buangh zuangx ninh muoz dongh buangh mbuo nyei cie. Weic juangc dauh Ziouv Yesu goux jienv mbuo, maiv lauh corc ninh dauh dangv daaih buangh doic. Leiz doic, leiz doic, leiz doic, baengh orn nyei leiz doic mingh baac tov jangx deix. Mbuo hnamv gorx-youz oix zuqc hnangv hnamv ganh nor, maiv maaih qiex jiez, maiv maaih nzorng mienh nyei hnyouv, zuqc zoux hnyouv ndaauv bun mbuo gorx-youz, yaac zoux hnyouv suonc, zoux sic maiv maaih mangc fai. Se gorngv hnamv mienh, maaih douc mbuo ganh duqv longx. Nyiemc ganh zoux fai, zuqc guangc nzorng mienh nyei hnyouv. Dongh gorngv zuiz hoic, bun mbuo mienh muoz gorx-youz, guangc nqoi nzorng mienh, laanh zuqc zoux longx bun laanh. Jiex daaih mbuo kungx maaih hnyouv nzorng doic, dorh mienh mingh zunc, mingh gorngv yiem mbuo nyaah maah. Ging-Sou nyei waac hnangv naaiv donv mbuo, maiv dungx gorngv doqc bun mbuo ganh nyei gorx-youz. Gengh zien hnamv mienh, zuqc maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv. Zanc-zanc zoux longx, oix zuqc maaih hnyouv hnamv ndaauv. Kungx maaih korv-lienh bun mbuo mienh muoz gorx-youz. Hnamv mienh nyei hnyouv, yietc liuz gengh maaih en zingh. Jiex daaih mbuo kungx maaih hnyouv nzorng doic, dorh mienh mingh zunc, mingh gorngv yiem mbuo nyaah maah. Ging-Sou nyei waac hnangv naaiv donv mbuo, maiv dungx gorngv doqc bun mbuo ganh nyei gorx-youz. Gengh zien hnamv mienh, zuqc maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv. Zanc-zanc zoux longx, oix zuqc maaih hnyouv hnamv ndaauv. Kungx maaih korv-lienh bun mbuo mienh muoz gorx-youz. Hnamv mienh nyei hnyouv, yietc liuz gengh maaih en zingh. Ok, nduov, baengh orn nor yietc zungv bun mbuo jiez sin oc. Sin souv jienv ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh oc. Nor jiex ndaangc nduov, mbuo ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh, longx haic Tin-Hungh mbuo daux gaux aqv. Yie mbuo Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, ih ndorm yie mbuo lengc jeiv Ziouv aah, yie mbuo hnamv meih Ziouv aah. Weic Ziouv hnamv yie mbuo ndaangc, weic Ziouv korv-lienh yie mbuo, weic Ziouv za'gengh meih nyei en hlo oix bun yie mbuo Ziouv aah. Ih ndorm yie mbuo oix juangc jienv jiu-baang yiem naaiv Seattle jiu-baang caux jienv maaih ziex dauh yiem deic-bung fai saengv fai juangc jienv ceng Ziouv Tin-Hungh, buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh Ziouv aah. Tov meih haiz yie mbuo ceng meih nyei mbuox. Tov meih haiz yie mbuo qiemx zuqc nyei dorngx Ziouv aah. Tov meih haiz yie mbuo daaih yie mbuo zunh doz gorngv nyei waac Ziouv, nyungc-nyungc bun yie mbuo nyei hnyouv mbenc jienv zipv wuov nyungc Ziouv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Aamen. Mbuo juangc jienv ceix Tin-Hungh nyei jiu-baang, dongh buangv nzengc Singx Lingh nyei jiu-baang, weic bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc oc. Nyungc-nyungc mbuo zoux se weic Tin-Hungh. Mbuo oix ceix jiu-baang weic ceng Ziouv Tin-Hungh, jiu-baang dongh buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh, weic bun Tin-Hungh nyei guoqv hiaangx buangh lungh ndiev, weic njang-laangc Ziouv Yesu nyei mengh hoc. Mbuo Ziouv zuiz mbuo, bun mbuo wuonv daaih, bun mbuo juangc jienv yiem Yesu, buangh zuqc njang-laangc Singx Lingh nyei biauv, bun mbuo buangh yiem ceng Tin-Hungh. Mbuo oix ceix jiu-baang weic ceng Ziouv Tin-Hungh, jiu-baang dongh buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh, weic bun Tin-Hungh nyei guoqv hiaangx buangh lungh ndiev, weic njang-laangc Ziouv Yesu nyei mengh hoc. Tov Ziouv ceix mbuo, bun mbuo wuonv daaih, bun mbuo juangc jienv yiem Yesu, buangh zuqc njang-laangc Singx Lingh nyei biauv, bun mbuo buangh yiem ceng Tin-Hungh. Tov bun Ziouv nyei kuv mengh nyei njang-laangc, ih hnoi aengx taux yietc liuz. Tov bun Ziouv nyei kuv mengh nyei njang-laangc, ih hnoi aengx taux yietc liuz. Ceng Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh. Tov bun Ziouv nyei kuv mengh nyei njang-laangc, ih hnoi aengx taux yietc liuz. Tov bun Ziouv nyei kuv mengh nyei njang-laangc, ih hnoi aengx taux yietc liuz. Tov bun Ziouv nyei kuv mengh nyei njang-laangc, ih hnoi aengx taux yietc liuz. Ceng Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh. Tov bun Ziouv nyei kuv mengh nyei njang-laangc, ih hnoi aengx taux yietc liuz. Tov bun Ziouv nyei hnamv oc, Tin-Hungh nyei hnamv yiem buangv mbuo nyei hnyouv. Tin-Hungh nyei hnamv bun ninh aengx buangv faaux daaih, aengx liouc njiec bun ganh dauh, bun Tin-Hungh nyei njien-youh yietc yiem mbuo nyei maengc aengx haih liouc njiec taux ganh dauh, bun Tin-Hungh nyei baengh orn liouc yiem mbuo nyei maengc aengx cuotv aengx bun duqv taux ganh dauh, bun Tin-Hungh nyei domh qaqv oc, bun mbuo nyei maengc benx zingh ginx, bun mienh haih buatc Tin-Hungh nyei domh qaqv zoux gong yiem mbuo nyei maengc, bun naaic yaac haih liouc cuotv mingh taux bun dongh wuov yiem hmuangx nyei mienh, dongh bun ninh mbuo zuqc ndoh nyei mienh yaac haih duqv bungx nqoi oc. Aamen. Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei baengh orn, Tin-Hungh nyei njien-youh, Tin-Hungh nyei hatc maaz domh qaqv gauh camv jiex gaux duqv mbuo longc aengx haih liouc bun taux ganh dauh oc. Laanh hnamv laanh se ganh liuz daaih nor, yiem yie caux meih liouh zuov daaih nor, liouh zuov dingc taux deix kungx hmuangx, tengx baamh zuqc duqv bungx nqoi. Bun mbuo laanh hnamv laanh hnamv liuz daaih liouh zuov, tov Tin-Hungh bun mbuo hnamv mienh yiem hnyouv liouh zuov daaih. Bun mbuo laanh hnamv laanh hnamv liuz daaih liouh zuov, tov Tin-Hungh bun mbuo hnamv mienh yiem hnyouv liouh zuov daaih. Njien-youh liouh zuov hnangv diuh daaih nor, yiem yie caux meih liouh zuov daaih nor, liouh zuov dingc taux deix kungx hmuangx, tengx baamh zuqc duqv bungx nqoi. Bun njien-youh liouh zuov, bun njien-youh liouh zuov, tov Tin-Hungh bun nyei njien-youh yiem meih ganh liouh zuov. Bun njien-youh liouh zuov, bun njien-youh liouh zuov, tov Tin-Hungh bun nyei njien-youh yiem meih ganh liouh zuov. Baengh orn liouh zuov hnangv diuh daaih nor, yiem yie caux meih liouh zuov daaih nor, liouh zuov dingc taux deix kungx hmuangx, tengx baamh zuqc duqv bungx nqoi. Bun baengh orn liouh zuov, bun baengh orn liouh zuov, tov Tin-Hungh bun nyei baengh orn yiem meih ganh liouh zuov. Bun baengh orn liouh zuov, bun baengh orn liouh zuov, tov Tin-Hungh bun nyei baengh orn yiem meih ganh liouh zuov. Longc qaqv liouh zuov hnangv diuh daaih nor, yiem yie caux meih liouh zuov daaih nor, liouh zuov dingc taux deix kungx hmuangx, tengx baamh zuqc duqv bungx nqoi. Bun longc qaqv liouh zuov, bun longc qaqv liouh zuov, tov Tin-Hungh bun nyei longc qaqv yiem mbuo ganh liouh zuov. Bun longc qaqv liouh zuov, bun longc qaqv liouh zuov, tov Tin-Hungh bun nyei longc qaqv yiem mbuo ganh liouh. Longc qaqv liouh zuov, longc qaqv liouh zuov hnangv diuh daaih nor, yiem yie caux meih liouh zuov daaih nor, liouh zuov dingc taux deix kungx hmuangx, tengx baamh zuqc duqv bungx nqoi. Bun longc qaqv mbuo ganh liouh zuov, bun longc qaqv liouh zuov, bun longc qaqv liouh zuov, tov Tin-Hungh bun nyei longc qaqv yiem mbuo ganh liouh zuov. Aamen. Tov bun mbuo nyei maengc za'gengh maaih Tin-Hungh nyei hnamv, njien-youh, baengh orn, yaac maaih Tin-Hungh nyei domh qaqv, weic zuqc mbuo bangc ninh nyei domh qaqv, liuz ninh yaac za'gengh ninh nyei njang-laangc bun mbuo. Nor ziouc mbuo fongc horc aqv, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo dor ziec Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo maaih Ziouv nyei baengh orn, maaih Ziouv nyei qaqv, bun yie mbuo maaih gong, bun yie mbuo maaih hmuangv doic, bun yie mbuo maaih jiu-baang, bun yie mbuo fong nyei, Ziouv aac, bun yie mbuo naaiv deic-bung fong nyei, bun yie mbuo buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh, mv zuqc haaix nyungc gamh nziex haaix nyungc, Ziouv aac. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac. Norm ziangh hoc yie mbuo aengx jangx taux yie mbuo nyei buonc benx Giduc nyei mienh, Ziouv. Ging-Sou mbuox yie mbuo horpc zuqc nduov korv-lienh ganh dauh, hnamv ganh dauh hnangv Ziouv Yesu hnamv yie mbuo nor, Ziouv aac. Norm ziangh hoc weic zuqc yie mbuo oix zuotc jienv Ziouv Yesu siev, yie mbuo oix siev yie mbuo nyei zornc daic zinh nyaanh, Ziouv aac, dongh Ziouv bun yie mbuo daaih nzuonx bun Ziouv Tin-Hungh oc. Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo a'hneiv nyei fongc horc. Dor ziec daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh haic nyei en, zoix hlo nyei en, dongh mbuo baamh mienh bietv maiv duqv, dongh mbuo baamh mienh maiv puix duqv zipv. Hnangv naaic se daaih benx Tin-Hungh hlo haic mbuoqc horngh nyei en bun mbuo oc. Se gorngv Ziouv Yesu maiv njiec baamh gen daaih lorz mbuo, mbuo yietc liuz dingh laaih mv haih lorz, mv haih buatc jauv. Ninh daaih ken mbuo yaac koi nqoi mbuo nyei m'zing bun mbuo haih, bun mbuo nyei lingh wuonh haih duqv njoux oc. Naaiv se benx Tin-Hungh hlo haic nyei en bun mbuo souv jiez sin daaih, bun mbuo jangx taux yaac za'gengh yiem hnyouv laengz zingh Tin-Hungh, weic zuqc mbuo gengh mv puix mv baac ninh ndongc naaic hnamv mbuo, weic zuqc ninh siev ninh nyei maengc daaih njoux mbuo. Haa^le^lu^yaa. Mbuo yietc zungv gorngv Aamen. Mbuo yietc zungv gorngv ceng Tin-Hungh. Mbuo maaih lamh hnamv mingh taux tin-dorngh, yiem wuov mbuo yietc liuz duqv ceng Tin-Hungh orqc. Bun mbuo zueiz jiex oc. Laengz zingh. Gengh duqv ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh oc. Mv diuh nzung gengh longx haic, maaih eix leiz longx haic bun mbuo gengh ziepc zuoqv hnyouv nyei jangx taux mbuo Ziouv Tin-Hungh ninh nyei ndo wuov zoix hlo, gengh ndo wuov ninh en gengh hlo haic oc bun mbuo. Bun mbuo longx-longx hnamv hnangv nzung gorngv nor, ninh ken jienv mbuo daaih taux naaiv daaih. Mbuo longx-longx hnamv mangc mbuo nyei maengc hnangv mbuo jiex daaih nor, yiem maaih deix mbuo yiem jiex Laauv deic-bung hnangv, dongh ndau gox deix wuov baan hnangv nyei die mbuo ngengh njiec mbuo, ninh zoux jiex da'haanx wuov, ninh mbuo nyei maengc naaic zinh ndaangc naaic zungv duqv ziex nzunc, gamh nziex gorngv mv fungc aqv. Mv baac Tin-Hungh zungv ken jienv ninh mbuo taux naaiv daaih. Aeqv, liuz ih zanc mv gunv mbuo buangh zuqc naaiv ndo wuov wuon-baengc daaih duqv yietc hnyangx jiex daaih deix nyei dorngx aqv oc. Mv baac bun mbuo jangx liuz, bun mbuo maaih lamh hnamv liuz, mv diuh nzung aengx ndo wuov bun mbuo jangx taux gorngv Tin-Hungh nyei en naaic ndongc haaix hlo. Aengx bun mbuo maaih qangx daaih naaiv buoqc zaangc ninh, fu-sux ninh, zuov taux mbuo nzuonx taux yiem tin-dorngh nyei ziangh hoc oc. Hnangv nor naaiv mbuo gengh maaih lamh hnamv. Liuz mv gunv gorngv ih zanc nyei ziangh hoc hnangv haaix nor, mv baac mbuo maaih qangx yiem jienv naaiv nyei ziangh hoc naaiv, zengc ziangh hoc mbu'ziex bun mbuo, mbuo maaih haaix norm qangx mbuo za'gengh njien-youh orn-lorqc nyei mbuo oix ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh haic. Gorngv taux mv norm wuon-baengc, duqv yietc hnyangx lengh deix aqv. Yie jangx zuqc dongh wuov January naaiv oc, dongh mv norm hlaax ba'hnyangx wuov, yie mbuo i hmuangv duqv wuov butv baengc daaih za'gengh haiz kouv gorx. Norm ziangh hoc naaic mv gaengh gorngv cuotv. Mv baac yie naaiv yie sienx gorngv dongh naaic yie mbuo wuov zuqc mi'aqv fai butv mi'aqv oc, weic zuqc wuov November caux December wuov yie mingh Janx-Kaeqv deic-bung, aeqv, liuz yie mingh nzuonx daaih nqa'haav January wuov yie mbuo butv naaic niaa. Aeqv, liuz yie mbuo, yie naaic lauh haic mv butv flu oc, duqv 10 lengh hnyangx aqv. Mv nzunc naaiv butv daaih za'gengh haiz wuov kouv gorx mv fungc aqv. Liuz lungh muonz bueix jienv naaic tauv qiex mv cuotv, yie aengx hopv zuqc naaic mv haih dingh, yietc sin mbai nzengc oc. Mv baac nor ziangh hoc naaic mbuo mv gaengh hiuv duqv gorngv naaiv nduov maaih COVID nqa'haav liuz sai hiuv daaih liuz nor, yie jangx da'nqaang nzuonx nor nduov wuov hnamv daaih hnangv jangx hnangv nor nor oc, mv baac mbuo mv hiuv dingc. Gorngv taux naaiv liuz nor, bun mbuo yaac aengx bieqc siang-hnyangx daaih. Ih hnoi zungv nduov wuov nqa'haav laai norm hnoi yiem da'yietv hlaax bieqc siang-hnyangx daaih oc. Nduov wuov gorngv siang-hnyangx nor, mv baac mbuo hnangv nor, yie saauv nor zungv hnangv jangx lauh maiv fai, zungv haiz guenx maiv fai oc. Jiex daaih wuov naaic mbuo gauh camv nor, ziex nzunc naaic mbuo yietv bieqc siang-hnyangx ziangh hoc nor haiz nduov wuov excited oc, a'hneiv. Mbuo sienx hnangv jangx gorngv bieqc siang-hnyangx naaiv daaih nor horpc zuqc duqv longx nyei, duqv siang nyei, duqv ziex nyungc tiuv ziex nyungc yienc. Mbuo maaih norm hopv, mbuo baamh mienh yiem naaiv baamh gen naaiv, mbuo gauh camv naaic mbuo dorh norm hnamv mauv yiem naaic siang-hnyangx hnoi. Mbuo funx gorngv bieqc siang-hnyangx daaih duqv longx jienv mingh liuz loz-hnyangx waaic nyei jauv jiex nzengc mi'aqv. Deix baav haih zien hnangv nor, mv baac gauh camv naaic mv zeiz hnangv nor oc. Mbuo buatc mbuo bieqc siang-hnyangx daaih duqv yietc hlaax nyieqc, mv baac mv deix baengc corc se maaih camv, corc se norm baav dorngx zungv aengx maaih gauh camv oc. Nor bun mbuo zieqv duqv liuz nor, mbuo Giduc mienh longc jeiv, longc nduov wuov jienv nyei bun mbuo ganh zieqv duqv gorngv lengc jeiv nyei mbuo Giduc mienh naaiv, mbuo nyei hnamv, mbuo nyei mauv naaic gauh longc jienv jiex naaic, mbuo zuqc bangc mbuo Ziouv Tin-Hungh. Mv zeiz kungx bangc wuov yietc hnoi gorngv bieqc siang-hnyangx hnangv oc. Aengx caux mbuo bieqc siang-hnyangx daaih norm hlaax naaiv yaac mbuo buatc taux mbuo nyei hungh jaa, mbuo nyei hungh jaa ginv siang-jien, liuz yaac aengx maaih ziex nyungc nyauv gorx, mbuo nyei hungh jaa aengx caux nyauv mbuo nyei deic-bung, liuz aengx nyauv njiec daaih taux mbuo nduov wuov baeqc fingx mienh. Liuz mv gunv gorngv mbuo Giduc mienh yaac fih hnangv, ziex fingx mienh yaac fih hnangv. Liuz ih zanc naaiv mbuo aengx yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung lauh daaih nor, mbuo aengx ziex dauh mienh lunx mienh yiem naaiv. Liuz mbuo aengx zuotc duqv gan mbuo nyei hungh jaa nyei leiz, hiuv duqv taux nduov wuov hnangv janx gorngv politics nyei jauv gauh camv deix. Liuz mbuo yaac buatc yiem naaiv Facebook maaih ziex dauh hnangv gorngv ziex guanh Democrat caux Republican fai Independent haaix nyungc zeiz, dauh dauh nduov wuov nzaeng ninh mbuo nyei buonc, nzaeng ninh mbuo bieqc hnyouv nyei, nzaeng ninh mbuo oix nyei oc. Liuz nor dongh deix yietc zungv zoux bun mbuo deic-bung mv zeiz daan baengc ganh hnangv, mv baac aengx laaix mv deix jauv daaih aengx nyauv aengx hoic mbuo baeqc fingx mienh, hoic mbuo mv bieqc hnyouv nyei jauv, hoic mbuo maaih nzaeng nyei jauv, maaih nduov wuov mv kuh yiem oc yiem naaiv deic-bung. Bun mbuo zieqv duqv gorngv ih zanc mbuo naaiv Meiv Guoqv deic-bung naaiv, mbuo nyei deic-bung benx hnangv gorngv janx gorngv divided oc, benx bun nqoi, mv dongh hnyouv nor maah oc. Bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo America deic-bung ih zanc buatc mv dongh hnyouv. Mbuo buatc ziex nyungc sic cuotv daaih naaiv, mbuo duqv buatc mv deix hinc cuotv daaih. Aeqv, liuz ganh norm deic-bung janx haaix dauh yaac duqv buatc nyei, buatc mbuo Meiv Guoqv deic-bung ih zanc naaiv mv maaih dongh hnyouv nyei jauv, liuz maaih fih nzaeng nyei jauv. Ziex nyungc naaic nduov wuov gorqv-mienh nzaeng gorqv-mienh nyei buonc hnangv. Mbuo buatc hnangv gorngv politics nyei jauv, mbuo buatc ih zanc hungh jaa, janx waac gorngv ninh mbuo paralyze, hnangv deix gorngv ninh mbuo mbai mi'aqv. Hungh jaa zoux ninh mbuo nyei gong ih zanc mbuo buatc haaix nyungc yiem naaic, ninh mbuo maaih nzaeng nyei jauv camv gorx, guangc ziangh hoc nzaeng camv gorx, gengh gong zorqv daaih zoux, horpc zuqc zoux daaih tengx duqv mbuo nyei naaic, nduov wuov zungv maiv ziangh hoc mingh zoux naaic. Ndorm muonz naaic guangc ziangh hoc yaac zeiz aengx guangc zinh nyaanh. Mv deix zinh nyaanh naaiv mbuo baeqc fingx mienh gapv daaih nyei zinh nyaanh, ndortv ziex billion nyei nyaanh mingh wuov nzaeng oc. Naaiv deix yietc zungv naaiv zoux bun mbuo nyei hungh jaa mbai, mbuo nyei deic-bung mbai, mv haih henv, mv haih mingh wuov ndaangc. Yie mv zeiz naaiv gorngv taux gorngv haaix bung zuqc haaix bung dorngc, m'deix naaic yie fungx bun Tin-Hungh. Yie hiuv duqv gorngv mbuo baamh mienh yiem naaiv deic-bung naaiv naaic mv maaih haaix dauh duqv yunh nzengc. Yie sienx gorngv yietc bung, haaix bung yaac maaih deix dorngc, maaih deix zuqc nyei oc. Aeqv, liuz yie mv zeiz daaih taux naaiv caux haaix dauh nzaeng taux deix, yaac nduov wuov oix bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo Giduc mienh mbuo gengh oix zuqc mangc gaax Ging-Sou hnangv hnoi njaaux mbuo, hnangv hnoi dorh mbuo, hnangv hnoi yiem. Mv gunv gorngv mbuo yiem jienv naaiv nduov wuov mbungh mbienv nyei lungh ndiev oc, hnangv jang nzung gorngv nor, nduov wuov naaiv maaih orqv nyei. Liuz mv baac mbuo Giduc mienh lengc jeiv nyei, Tin-Hungh njaaux mbuo, Tin-Hungh bun ziangx ngaengc waac mbuo oix zuqc hnangv haaix nor yiem naaiv baamh gen. Aeqv, liuz ih hnoi yie oix mangc, dorh mbuo mangc taux mv deix Ging-Sou liuz mangc gaax mbuo hnangv haaix nor zuotc duqv Tin-Hungh hnangv haaix nor oix mbuo ei ninh nyei waac njaaux mbuo yiem mv norm baamh gen. Mbuo yaac zieqv duqv gorngv nduov wuov economy naaiv oc, economy naaiv yaac ih zanc maaih ziex million, ziex dauh mienh ndortv gong, nduov wuov weic laaix baengc yaac zeiz, weic laaix maaih ziex nyungc reason nyei oc. Yaac nduov wuov hiuv duqv gorngv hnangv nor naaiv mbuo dauh dauh nyei sienx fim, mbuo Giduc mienh lengc jeiv nyei sienx fim naaiv mbuo qiemx zuqc zorc. Zorc mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux? Hnangv haaix nor zoux mangc? Mbuo nduov wuov da'yietv mbuo zuqc mangc naaiv Ging-Sou hnangv yie gorngv nor oc, yiemc Ging-Sou naaiv mbuo duqv dorh daaih doqc jiex, mbuo yaac duqv dorh daaih baaux nzung. Aeqv, liuz ih hnoi yie dorh mbuo mangc muonc taux yiemc Ging-Sou. Mbuo yietc zungv oc caux jienv doqc ninh gorngv naaiv Tin-Hungh, naaiv jiex daaih wuov dongh nduov wuov duqv ziex cin hnyangx jiex daaih, Tin-Hungh gorngv nyei waac bun Saa^lo^morn oc, dongh ninh mbuo nduov wuov fongc horc ninh mbuo temple yiem wuov Jerusalem nyei ziangh hoc wuov, Tin-Hungh hnangv nor gorngv oc. Naaiv Tin-Hungh nyei waac ninh gorngv, Se gorngv yie nyei mienh, dongh gan yie nyei mbuox heuc wuov deix baeqc fingx, nyiemc ganh zoux faix, lorz yie, yaac guangc ninh mbuo zoux nyei waaic sic, yie ziouc yiem gu'nguaaic lungh muangx haiz yaac guangc ninh mbuo nyei zuiz, aengx zorc ninh mbuo nyei deic-bung longx. Naaiv ninh, Tin-Hungh mv zeiz gorngv taux yietc norm deic-bung hnangv, gorngv America deic-bung fai Janx-Taiv deic-bung fai Janx-Kaeqv deic-bung oc. Naaiv ninh gorngv ninh nyei mienh, dongh gan ninh nyei mbuox heuc wuov deix wuov. Naaiv dongh mbuo wuov deix, mbuo naaiv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo gan ninh nyei mbuox, mbuo gan Yesu oc. Liuz naaic, mv deix naaiv ninh gorngv zuqc mbuo. Nor da'yietv mbuo haih tengx duqv zorc norm deic-bung naaiv, mbuo zuqc zorc mbuo. Yie sienx gorngv Tin-Hungh ninh da'nqaang, Yesu ninh da'nqaang daaih naaiv ninh nduov wuov zaah mbuo naaiv jiu-baang ndaangc. Ninh judge mbuo jiu-baang ndaangc, ninh judge ninh nyei mienh ndaangc, before ninh mingh judge ga'nyiec wuov. Liuz nor mbuo Giduc mienh mbuo lengc jeiv nyei mbuo za'gengh oix zuqc gic, oix zuqc jiez sin daaih, nduov wuov ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Liuz naaiv ngaengc waac bun taux mbuo nor, bun mbuo bieqc hnyouv. Liuz yaac hnangv yie gorngv jiex daaih nor, ziex nzunc Ging-Sou naaiv ninh bun ziangx ngaengc waac, Tin-Hungh bun ziangx ngaengc waac mbuo naaic, mbuo maaih mbuo nyei buonc oix zuqc zoux nyei. Naaiv yiemc Ging-Sou ninh gorngv daaih camv nyungc nyei, mbuo zuqc ei jienv naaiv zoux liuz ninh cingx daaih haih tengx mbuo oc. Maaih ziex nzunc hiuv nyei, mbuo haiz jiex fai mienh zunh doz mbuo yaac haih doqc Ging-Sou mbuo hiuv nyei, mv baac gauh aqc jiex gauh camv jiex naaic mbuo zoux fai la'kuqv mv zoux, fai maaih hnyouv oix zoux nyei mv baac nduov bungx ndortv bungx lorz weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc baamh gen nyei jauv nyauv ziex nyungc daaih torngv zuqc mbuo fai caangv zuqc mbuo nyei ziangh hoc. Liuz ih hnoi mbuo aengx daaih mangc liuz, yietc zungv ndau wuov tengx jienv aengx jangx taux liuz, yietc zungv aengx tengx jienv, hnangv janx gorngv nor recommitment oc. Camv naaic mbuo baamh mienh naaic mbuo bieqc siang-hnyangx nor mbuo gorngv mbuo maaih resolution, mbuo mbenc daaih oc, mbuo nyei maengc zoux haaix nyungc gauh camv. Mbuo mienh naaic nor ndau wuov mbuo exercise fai mingh gym fai bun mbuo buonv-sin longx henv, mbuo oix liuc leiz taux mbuo nyei nziangc zuqv. Ok, haiz, laengz zingh. Liuz hnangv yie gorngv nor, gauh camv naaic, m'deix naaic yietc zungv longx nyei. Mbuo mbenc daaih liuc leiz taux mbuo ganh nyei buonv-sin naaiv baamh gen, mbuo nyei zinh nyaanh, mbuo nyei hmuangv doic, m'deix naaiv longx nyei. Mv baac mv duqv la'kuqv longc jienv jiex kang wuov naaic, mbuo horpc zuqc mbenc daaih ndau wuov liuc leiz mbuo nyei lingh wuonh, liuc leiz mbuo nyei maengc, ndau wuov caux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Naaiv horpc zuqc dongh da'yietv longc jienv jiex yiem naaic oc. Liuz wuov deix naaic yietc zungv mbuo yaac horpc zuqc zoux nyei. Mv baac nzunc baav naaic mbuo la'kuqv nor, mbuo kungx mangc taux minc zinh mbuo mangc duqv buatc yiem naaiv baamh gen nyei hnangv. Liuz gauh camv longc jienv jiex wuov kang mbuo zungv ndau wuov gauh bungx lorz deix oc, gauh bungx ndortv deix. Hnangv nor nor, ei jienv naaiv yiemc Ging-Sou ninh gorngv nor, da'yietv nyungc naaic mbuo horpc zuqc zoux haaix nyungc? Nyiemc ganh zoux faix. Nyiemc ganh zoux faix maaih haaix nyungc eix leiz? Nyiemc ganh zoux faix liuz aqv, nyiemc mbuo nyei zuiz. Nyiemc ganh zoux faix naaic bun mbuo zieqv duqv gorngv, se gorngv mbuo nyiemc mbuo ganh zoux faix nor, mbuo mv ceng-hlo mbuo, ndau wuov zieqv duqv ziex nyungc naaic mbuo zoux daaih dorngc. Liuz nor mbuo haih mingh nyiemc mbuo nyei zuiz bun Ziouv Tin-Hungh. Liuz ziouc hiuv gorngv taux naaiv, naaiv Ging-Sou ninh gorngv ziex nyungc bun mbuo, maaih ziex yiemc Ging-Sou ninh ndau wuov njaaux taux mbuo zoux haaix nyungc oc. Hnangv gorngv Yaakopv Sou naaiv ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv Tin-Hungh ngaengc jienv ceng-hlo nyei mienh, mv baac ninh ceix en bun nyiemc ganh zoux faix nyei mienh. Naaiv gorngv ziangx Tin-Hungh naaic ninh mv oix, ninh mv oix mbuo ceng-hlo nyei mienh oc. Maaih ziex nzunc naaic mbuo ceng-hlo mv baac mbuo zieqv mv duqv. Naaiv da'yietv Yo^han ninh yaac hnangv nor gorngv oc, ninh gorngv, se gorngv mbuo gorngv mbuo maiv maaih zuiz, naaiv se nduov ganh hnangv. Zien leiz maiv yiem mbuo nyei hnyouv aqv. Ziex nzunc naaic se gorngv mbuo mv nyiemc ganh zoux faix nor, biux mengh taux gorngv mbuo naaic mbuo mv maaih ndau wuov zuiz, mbuo mv maaih haaix nyungc oix zuqc zorc fai oix zuqc tiuv dorngc nyei aqv. Aeqv, liuz hnangv nor, yie oix dorh jienv mbuo yietc zungv da'nqaang daaih mangc taux mbuo ganh, mangc taux mbuo ganh zoux nyei sic, mbuo hnamv nyei jauv, mbuo ndau wuov horpc nyei fai. Gauh camv naaic zoux haaix nyungc? Gauh camv naaic mbuo kungx mangc buatc ganh dauh dorngc gauh camv, gauh hungh hec, gauh siepv. Mv baac mbuo ganh nyei buonc nor, mbuo zungv nqa'haav fai maaih deix naaic mbuo zungv lomh mv jangx taux. Ndau wuov Janx nyei waac maaih norm term ninh gorngv, hate the sin, love the sinner nor, fai love the sinner, hate the sin. Mbuo mienh waac gorngv, ndau wuov nzorng zuiz, mv baac mbuo zuqc hnamv zuiz-mienh oc. Beiv hnamv taux gorngv mbuo hnamv mv dauh mienh nyei liuz ninh zoux zuiz, mv baac mbuo hnamv ninh nyei, mbuo nzorng zuiz hnangv nor. Aeqv, liuz nor yie oix dorh naaic daaih bun mbuo aengx hnamv taux deix gorngv, mbuo horpc zuqc nzorng zuiz, mv baac, mbuo horpc zuqc hnamv zuiz-mienh, mv baac mbuo horpc zuqc nzorng mbuo nyei zuiz. Gauh camv naaic mbuo kungx nuqv taux ganh dauh, mbuo buatc ganh dauh gorngv, o, ninh zoux dorngc mingh, ninh maaih zuiz nyei, mv baac mbuo hnamv ninh nyei, mbuo nzorng ninh nyei zuiz. Mv baac yie oix bun mbuo jangx taux gorngv, hnamv ganh dauh nyei, mv gunv gorngv ninh mbuo zuiz-mienh, mv baac mbuo nzorng mbuo ganh nyei zuiz. Nor bun mbuo jangx taux gorngv mbuo yaac maaih zuiz nyei nyei. Yietc nzengc naaic mbuo buatc ganh dauh nyei naaic siepv gorx nqaengc gorx, liuz ziex nzunc mbuo la'kuqv taux mbuo nyei. Naaiv yietc nyungc eix leiz fai yietc nyungc nyungc zeiv bun mbuo zieqv duqv gorngv nyiemc ganh zoux faix nyei fiem-fingx dongh naaiv aqv. Bun mbuo zieqv duqv oc, nzorng mbuo nyei zuiz, guangc, tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Ziex nzunc naaic, mbuo mv nyiemc ganh zoux faix oc. Liuz nor, mbuo kungx buatc ganh dauh zoux dorngc nyei hnangv. Se gorngv mbuo kungx hnangv nor buatc ganh dauh zoux dorngc nor, biux mengh taux gorngv mbuo mv nyiemc ganh zoux faix. Ging-Sou yaac gorngv jienv gorngv, mbuo mv maaih leiz mingh siemv ganh dauh oc, mingh judge ganh dauh. Yaakopv 4 zaang 12 yiemc ninh hnangv nor gorngv oc. Kungx maaih nduqc dauh liepc jiez leiz-latc yaac zoux siemv zuiz nyei jien se Tin-Hungh. Naaiv Ging-Sou ndo wuov remind mbuo, bun mbuo zieqv duqv gorngv, mbuo nyei Tin-Hungh ninh liepc jiez leiz, liuz ninh kungx ninh hnangv, taux ziangh hoc ninh mingh haih siemv zuiz bun ziex dauh. Nor bun mbuo hnangv nor naaiv nyiemc ganh zoux faix, liuz mv duqv mingh ndo wuov judge ganh dauh oc. Lomaa Sou ninh hnangv nor gorngv oc. Ninh gorngv, mienh muoz, meih dingc mienh nyei zuiz mv baac meih yaac hnangv ninh mbuo nor zoux dorngc. Meih hnamv daaih meih haih biaux ndutv, duqv ndutv, maiv zuqc Tin-Hungh dingc meih nyei zuiz fai? Ging-Sou, Lomaa Sou remind mbuo taux gorngv, ndo wuov mienh zoux dorngc mbuo mingh dingc ninh mbuo, mbuo zuqc jangx taux gorngv mbuo yaac zoux dorngc hnangv nor fih hnangv nyei. Liuz mbuo zoux dorngc caux ninh mbuo fih hnangv, mv baac mbuo qaqv mingh dingc ninh mbuo liuz setv mueiz naaic, mbuo hnamv daaih Tin-Hungh mv dingc mbuo fai, mbuo biaux duqv ndutv nyei fai nor oc. Bun mbuo, naaiv deix se yietc zungv jangx taux, bun mbuo remind mbuo taux gorngv Tin-Hungh heuc mbuo nyiemc ganh zoux faix. Naaiv bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo zoux dorngc nyei, mbuo laengz dorngc, mbuo zuqc zieqv duqv naaiv liuz mbuo zuqc tov Tin-Hungh zorc mbuo. Mv zeiz kungx mingh nuqv ganh dauh hnangv, mv baac mangc mbuo ganh nyei nza'hmien buonc. Liuz ganh dauh nyei naaiv taux ziangh hoc Tin-Hungh liuc leiz nyei, mbuo mv zeiz mbuo nyei gong nyei. Ging-Sou njaaux taux bun mbuo oc. Ziex nzunc naaic mbuo gauh camv mbuo oix nuqv ganh dauh, weic zuqc maaih ziex nyungc yiem mbuo ganh nyei maengc fai mbuo ndo wuov mv oix bun ganh dauh daaih gorngv taux fai oix bun hinc cuotv oc. Liuz maaih ziex norm example gorngv taux gorngv mbuo nuqv mienh naaic, mbuo yietc norm mbu'ndoqv nuqv mienh, maaih buo norm mbu'ndoqv nuqv da'nqaang bun mbuo wuov oc. Bun naaiv bun mbuo jangx taux, bun mbuo jangx taux gorngv mbuo ndo wuov mangc mbuo ganh ndaangc. Liuz hnangv yie gorngv nor, taux Tin-Hungh, taux Yesu da'nqaang ziangh hoc yie sienx gorngv Yesu daaih judge mbuo church, mbuo jiu-baang, mbuo nyei Giduc mienh ndaangc. Liuz nor, mbuo oix zuqc ei naaiv Ging-Sou nyei waac nyiemc ganh zoux faix, ndo wuov nyiemc mbuo nyei zuiz, tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Mbuo hnangv haaix nor zoux nyungc? Ging-Sou njaaux taux mbuo, Yaakopv, hnangv naaic meih mbuo laanh oix zuqc nyiemc zuiz bun laanh, laanh oix zuqc tengx laanh daux gaux. Meih mbuo nyei baengc ziouc longx mi'aqv oc. Da'yietv mbuo caux Tin-Hungh jiu tong nyiemc zuiz. Da'nyeic mbuo Giduc mienh yaac haih gapv jienv doic, laanh haih tengx laanh daux gaux, liuz laanh yaac haih nyiemc zuiz bun laanh. Tin-Hungh zeix mbuo daaih benx yietc biauv mienh, ninh mv zeiz zeix mbuo daaih ndo wuov mbuo ganh yiem. Mbuo Giduc mienh mbuo sienx daaih hnangv nor naaiv mbuo se daaih maaih jiu-baang, mbuo maaih ndo wuov hmuangv doic yiem mbuo Ziouv Tin-Hungh. Liuz mbuo haih gapv jienv doic, liuz mbuo laanh haih tengx laanh, mbuo haih daux gaux, mbuo haih doqc Ging-Sou, mbuo haih jorm hnyouv baaux nzung ceng mbuo Ziouv Tin-Hungh. Naaiv ziex nyungc haih tengx duqv mbuo. Yietc nyungc bun mbuo haih tengx duqv, se gorngv mbuo maaih doic dongh mbuo nitv fatv nyei, mbuo yaac bungx hnyouv nyei, liuz nor mbuo haih ndo wuov nyiemc zuiz bun ninh mbuo, fai maaih ziex nyungc ndo wuov aqc nyei yiem mbuo nyei maengc, mbuo haih caux ninh mbuo jiu tong, ninh mbuo haih tengx mbuo daux gaux, mbuo yaac haih tengx ninh mbuo daux gaux. Tin-Hungh zeix mbuo daaih maaih jiu tong caux ganh dauh, mv zeiz mbuo ganh yiem. Liuz nor ndo wuov naaiv longc jienv haic bun mbuo. Da'nyeic nyungc, da'nyeic nyungc ninh gorngv taux gorngv mbuo ziepc zuoqv nyei daux gaux. Daux gaux lorz yie nor, ndo wuov Ging-Sou waac gorngv, za'gengh ziepc zuoqv, za'gengh daux gaux lorz mbuo Ziouv Tin-Hungh. Mv zeiz ndo wuov kungx hnangv bouh tong mbuo daux gaux, hnangv mbuo nyanc hnaangx daux gaux fai mbuo mingh naaiv mingh wuov mbuo tov Tin-Hungh dorh jauv mbuo mingh daux gaux, mv deix naaiv yaac zungv longx nyei. Mv baac lengc jeiv mbuo aengx zuqc gengh lengc jeiv nyei ziepc zuoqv lorz mbuo Ziouv Tin-Hungh daux gaux oc. Nduov nyutc zeiv yiem Ging-Sou mbuo buatc hnangv Yaakopv, Yaakopv caux mbuo Ziouv Tin-Hungh daux gaux yiem Tin Deic Douh wuov oc, ninh caux Tin-Hungh borngz, ninh mv bungx guangc oc. Naaic hnangv nor mbuo za'gengh, Tin-Hungh oix buatc mbuo za'gengh maaih hnyouv ndongc naaic lorz ninh tengx mbuo. Mv zeiz nduov wuov yie nqemh m'zing daux gaux liuz nduov wuov hnyouv zungv mv hnamv taux mv bung ndau, la'guaih gorngv deix zoux eix leiz hnangv oc. Tin-Hungh za'gengh oix buatc mbuo za'gengh ziepc zuoqv hnyouv nyei daux gaux lorz ninh. Liuz mbuo hnangv nor haih hnangv nor zoux. Se gorngv mbuo caux haaix dauh gorngv waac fai mbuo oix gorngv haaix nyungc fai naaic nor, mbuo za'gengh ziepc zuoqv hnyouv nyei yiem biauv naaic mbuo mbenc ziangx hnamv ziangx daaih maaih ziex nzunc naaic mbuo zungv duqv fiev njiec camv nyei liuz nor, mbuo daaih taux mbuo caux mienh gorngv nor, mienh yaac buatc gorngv, O, ninh za'gengh longc hnyouv nyei naaic, ninh mbenc duqv longx nyei naaic oc. Hnangv gorngv mbuo mingh interview wuov oc, haaix norm gong naaic mbuo za'gengh oix longc nor, mbuo yiem biauv naaic mbuo study longx nyei. Mv norm gong oix zoux taux haaix nyungc, company ninh mbuo zoux taux haaix nyungc, yie nduov wuov jiex daaih wuov yie zoux cuotv haaix nyungc nyei nyungc zeiv hnangv nor, yie za'gengh fiev longx fiev ziangx nzengc. Mingh taux wuov daaih ninh mbuo naaic yie, mbuo haih dau ninh mbuo liuz mbuo haih kuinx ninh mbuo, mbuo haih mbuox ninh mbuo. Tin-Hungh naaiv oix buatc mbuo hnangv gorngv mbuo mingh taux caux ninh gorngv waac, mbuo za'gengh oix ninh, mbuo za'gengh oix duqv naaic, mbuo zungv mbenc ziangx longx gorx mingh wuov caux ninh gorngv. Yietc nyungc mbuo daux gaux za'gengh daux gaux lorz Ziouv Tin-Hungh naaiv, mbuo zuqc mbenc, liuz mbuo zuqc fiev ziangx nzengc ziex nyungc nyei daaih, mbuo za'gengh daux gaux ziangh hoc mbuo gengh mangc jienv naaic gorngv. Mv zeiz nor, maaih ziex nzunc naaic, mbuo mv hiuv hnangv yie nor, yie mbuo ndongc yie la'kuqv nyei oc. Ziex nzunc naaic dangh daux gaux naaic, nduov wuov maaih ziex nyungc camv gorngv mv baac taux ziouc la'kuqv nzengc mi'aqv. Gorngv taux la'kuqv a'ndorm cuotv daaih diuv jienv luoqv naaiv, la'kuqv mask, da'nqaang mingh zorqv mask daaih taux. Aav dangh la'kuqv coffee, da'nqaang zorqv coffee. Zoux gorngv nor mv gaengh gox mv baac haaix mbuo ndongc gorngv, la'guaih gorngv mingh nzunc, da'nqaang i nzunc nor. Liuz nor gengh la'kuqv nyei. Liuz mbuo daux gaux naaiv mbuo za'gengh Tin-Hungh oix buatc mbuo ziepc zuoqv gengh gorngv muonc gengh hnangv nduov wuov Yaakopv nor, ninh zungv caux Tin-Hungh borngz taux Tin-Hungh bun ninh, ninh se daaih bungx guangc maaih ziex nzunc hnangv nor oc. Liuz bun mbuo fiev njiec haaix nyungc jienv wuov mbuo fiev njiec, mbuo za'gengh mangc jienv wuov daux gaux ndorm muonz gengh nduov wuov guqv jienv daux gaux fai gic jienv daux gaux. Tin-Hungh oix buatc mbuo hnangv nor. Tin-Hungh yaac oix bun mbuo za'gengh longc ziangh hoc camv nyei daux gaux. Mbuo baamh mienh naaic gauh camv jiex hnangv nor. Mbuo baamh mienh naaic gauh camv jiex naaic, mbuo dorh daaih guaix gauh camv mbuo daux gaux. Maaih ziex nyungc yiem mbuo naaiv baamh gen yiem mbuo nyei maengc mv horpc naaiv, mbuo kungx dorh daaih guaix hnangv. Mv baac mbuo longx-longx zaah mangc mbuo ganh nyei maengc oc ih zanc, dongh haaix nyungc mv horpc wuov naaic, mbuo dau gaax mv joux waac bun mbuo ganh. Haaix nyungc mv horpc yiem mbuo nyei maengc fai haaix nyungc mv horpc yiem mbuo nyei baamh gen ih zanc naaiv, yiem mbuo deic-bung naaiv naaic, mbuo daux gaux gauh camv fai mbuo ndau wuov guaix gauh camv? Liuz nor mbuo haih dau liuz naaic nor mbuo zieqv duqv gorngv mbuo zoux haaix nyungc gauh camv oc. Se gorngv mbuo guaix gauh camv nor, bun mbuo zieqv duqv naaic daaih mbuo zuqc tiuv daaih mbuo zuqc daux gaux gauh camv deix. Se gorngv mbuo daux gaux gauh camv wuov deix nor longx haic aqv, mv duqv bungx guangc, aengx zoux jienv mingh. Naaiv se yie hiuv duqv gorngv mbuo dauh dauh hiuv naaiv nyei, naaiv aengx remind nzunc bun mbuo hnangv haaix yie gorngv nor ziex nzunc naaic, gauh camv naaic mbuo hiuv nyei, mv baac mbuo zoux mv taux. Aengx mv norm ndau wuov aqc nyei jauv naaiv, hnangv jangx gorngv problem naaiv yaac mv zeiz gorngv daan ih zanc hnangv oc. Ziex cin hnyangx nyei naaiv Loz-Ging-Sou, mbuo mangc naaiv Hoseaa naaiv oc, Hoseaa da'7 zaang 14 yiemc ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, Ninh mbuo maiv longc hnyouv heuc yie, mv baac ninh mbuo yiem ninh mbuo nyei coux qaqv nyiemv. Janx waac gorngv, They do not cry out to me with sincere hearts. Instead, they sit on their couches and wail. Wail naaiv, ndau wuov ndo nyei waac gorngv taux gorngv, ndau wuov guaix, guaix gorx zungv siangx nyiemv nyei wuov nyei, nauc gorx naaic hnangv nyiemv nor naaic. Mbuo mienh faan daaih, I think loz-hnoi naaic mbuo mienh mv maaih wuov sofa nor, ninh gorngv coux nor. Mv baac daaih bun mbuo hiuv duqv gorngv zueiz hitv kuonx nyei dorngx oc. Liuz nor, naaiv naaic bun mbuo hinc, bun mbuo buatc taux ih jaax naaic mbuo hnangv haaix nor zoux nyungc. Mbuo jangx taux gorngv mbuo ziex nzunc mbuo zueiz jienv wuov sofa, mangc gorx wuov news yiem wuov qiex jiez daaih yiem wuov guaix, fai mangc gorx mbuo nyei Facebook yiem wuov guaix yiem wuov qiex jiez, liuz yiem wuov coux. Naaiv gueix longc nqemh yie gorngv nqemh yie mv mangc, Janx gorngv haaix nyungc naaic yie mv mangc, yie naaic yie mv oix mangc yie. Mangc daaih naaic, wuov bung naaic maaih wuov bung nyei gorngv, wuov bung yaac maaih wuov bung nyei gorngv. Ok, hnangv yie gorngv nor, yietc bung maaih deix ninh mbuo zuqc yaac maaih dorngc, bung-bung naaic maaih ninh mbuo point nyei oc. Meih muangx duqv daaih naaic yietc hnoi naaic meih muangx hitv naaic m'nqorngv mun, yie mv muangx yie. Yie daaih laengz doqc Ging-Sou daux gaux. Meih muangx hitv nor, hnangv ih zanc nor, zueiz jienv mbuo nyei coux fai zueiz jienv mbuo nyei sofa, mbuo ndo wuov za'gengh naaic heuc guaix gorngv za'gengh naaic hnangv nyiemv nor nauc hnangv nor. Ndo wuov, hnangv nor naaiv bun mbuo zieqv duqv gorngv Tin-Hungh oix mbuo longc ziangh hoc gauh camv daux gaux. Mv zeiz longc ziangh hoc camv yiem naaiv mangc mbuo nyei TV, mangc mbuo nyei news, mangc mbuo nyei Facebook, mangc mienh yiem wuov nzaeng naaiv nzaeng wuov, liuz dorh ninh mbuo nyei cong-mengh daaih yiem wuov saengx caengx wuov nzaeng jiex mingh nzaeng jiex daaih oc. Liuz ninh gorngv heuc mbuo mv duqv yiem wuov nzaeng, yiem wuov complain, mbuo horpc zuqc gengh ziepc zuoqv hnyouv nyei daux gaux. Hnangv nor nor mbuo ganh naaic gaax mbuo ganh nyei maengc oc. Mbuo daux gaux gauh camv fai aqv? Mbuo mangc news daaih mbuo daaih mingh complain gauh camv fai? Liuz kungx mbuo ganh haaix dauh naaiv, liuz kungx mbuo ganh haih mingh caux Tin-Hungh jiu tong ndo wuov zorc. Ging-Sou yaac aengx mbuox taux mbuo, Ko^lo^si naaiv oc, ninh gorngv, meih mbuo oix zuqc zanc-zanc jienh daux gaux, ging jienv hnyouv yaac laengz zingh Tin-Hungh oc. Ndo wuov janx waac ninh gorngv, being alert, mbuo daux gaux naaic, be earnest and steadfast in your prayer, being alert and intent in your praying with thanksgiving. Ninh gorngv mbuo daux gaux naaic mbuo zuqc maaih laengz zingh nyei oc, laengz zingh nyei hnyouv. Mbuo ging jienv hnyouv, ndo wuov mbuo zuqc maaih laengz zingh nyei hnyouv daux gaux. Mbuo zuqc zieqv duqv hnangv mbuo baaux nzung nor, Tin-Hungh nyei en ndongc haaix hlo, mbuo zuqc laengz zingh taux naaiv. Mv gunv ih zanc mbuo yiem naaiv ndongc haaix aqc, Ging-Sou nzung gorngv taux gorngv ninh ken jienv mbuo taux naaiv daaih, liuz ninh aengx yienx jienv mbuo mingh taux tin-dorngh. Hnangv nor naaiv mbuo gengh zieqv duqv naaiv nor, mbuo daux gaux naaiv mbuo maaih laengz zingh nyei hnyouv. Liuz mbuo mv zeiz kungx mangc dongh naaiv daamh gen maaih orqv nyei jauv liuz mbuo kungx dorh daaih complain hnangv. Mv baac Tin-Hungh oix mbuo daux gaux zorc naaiv orqv nyei jauv liuz, mv baac mbuo yaac zuqc zieqv duqv gorngv Tin-Hungh nyei en za'gengh hlo haic. Mbuo daux gaux tov ninh, mv baac mbuo maaih laengz zingh nyei hnyouv nyei, bieqc hnyouv taux naaiv oc, za'gengh longx haic mbuo Ziouv Tin-Hungh. Se gorngv hnangv nor nor, mbuo za'gengh oix zuqc ziepc zuoqv hnyouv nyei daux gaux. Liuz hnangv yie gorngv nor, hnangv haaix nor ziepc zuoqv hnyouv nyei daux gaux? Fiev njiec daaih, fiev njiec daaih jangx jienv. Se gorngv mbuo mienh gox mienh dongh mv haih fiev wuov deix, mv baac mbuo haih gorngv nor, gunv lorz dongh ndau haih fiev wuov deix tengx mbuo fiev ziangx. Tengx mbuo fiev ziangx doix zuqc mbuo la'kuqv mv haih doqc, mbuo aengx mingh naaic ninh mbuo. Hnangv nor naaiv mbuo maaih yiem jienv wuov, za'gengh tengx duqv mbuo longx haic. Mv zeiz nor, mbuo kungx jangx hnangv nor aqc nyei oc. Mv gunv gorngv haaix dauh mv baac maaih ziangh hoc mbuo haih la'kuqv nyei. Aengx mangc yiemc Ging-Sou dengv taux naaiv oc. Naaiv ninh gorngv taux gorngv Ephesians 6 zaang 18 yiemc ninh gorngv, oix zuqc kaux Singx Lingh zanc-zanc weic nyungc-nyungc jauv daux gaux tov Tin-Hungh. Naaiv nyungc-nyungc zanc-zanc, haaix nyungc mbuo haih zuqc mingh tov mbuo Ziouv Tin-Hungh. Weic naaiv oix zuqc ging jienv hnyouv daux gaux, maiv dungx guangc. Oix zuqc maiv dingh liouh nyei weic Tin-Hungh nyei zuangx mienh, zuangx mienh daux gaux. Yie mbuo jienv naaiv red bun mbuo zieqv duqv gorngv, ih zanc gorngv taux politics naaiv, mv gunv meih Democrat, Republican, mbuo zuqc daux gaux bun zuangx mienh. Naaiv Ging-Sou Tin-Hungh mbuox mbuo hnangv nor. Mv zeiz kungx yiem wuov nzaeng hnangv. Liuz taux mbuo daux gaux ziangh hoc mbuo zuqc daux gaux bun dongh ziex dauh mbuo mv oix wuov, ziex dauh mv buatc caux mbuo fih hnangv wuov, ziex dauh caux mbuo nzaeng wuov deix wuov, mbuo zuqc tengx ninh mbuo daux gaux fih hnangv nyei. Hnangv nor se daaih haih zorc duqv mbuo deic-bung longx. Mv zeiz hnangv nor naaiv nor mv duqv oc. Weic zuqc hnangv mbuo ndorm muonz naaic, ninh mbuo i bung naaic ninh mbuo daaih maaih ninh mbuo jauv nzaeng nyei. Mbuo buatc ninh mbuo nzaeng, ninh mbuo kungx nzaeng ninh mbuo nyei buonc, ninh kungx buatc ninh mbuo zuqc hnangv oc, hnangv jang mbuo gorngv nor. Mv zeiz daan mbuo, ndau wuov individual, mbuo yietc dauh yietc dauh nyei, ninh mbuo nyei ndau wuov party yietc bung caux yietc bung nzaeng naaic, ninh mbuo kungx buatc ninh mbuo zuqc liuz kungx buatc wuov bung dorngc hnangv. Liuz nor mbuo dauh dauh yaac buatc hnangv nor. Tin-Hungh heuc mbuo daux gaux bun yietc zungv zuangx mienh. Liuz bun mbuo hiuv duqv gorngv haih zorc duqv longx naaiv yiem mbuo daux gaux naaiv. Mv zeiz yiem mbuo mingh ndau wuov vote yiem mbuo nyei booth wuov, yiem mbuo mingh ginv haaix dauh wuov. Mv gunv gorngv mbuo ginv duqv haaix dauh, Democrat, Republican, se mueiz mv haih duqv hnangv Tin-Hungh nor bun daaih longx oc. Liuz nor ndau wuov bun mbuo mv duqv la'kuqv taux naaic. Ok, bun mbuo da'yietv hiuv duqv gorngv nyiemc ganh zoux faix, ndau wuov nyiemc mbuo nyei zuiz, da'nyeic daux gaux lorz, oc, daux gaux, liuz da'faam lorz Tin-Hungh. Oc, naaiv Tin-Hungh nyei waac ninh gorngv lorz yie. Janx waac gorngv seek my face. Mbuo horpc zuqc, mbuo qiemx zuqc lorz mbuo Ziouv Tin-Hungh za'gengh ziepc zuoqv hnyouv nyei lorz ninh. Janx waac gorngv intense, intensely, za'gengh longc dingc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc mbuo nyei cong-mengh lorz mbuo Ziouv Tin-Hungh. Mbuo nyiemc mbuo ganh nyei zuiz, liuz mbuo daux gaux, liuz mbuo lorz mbuo Ziouv Tin-Hungh. Ziouc hnyouv naaiv maaih hnyouv eix leiz hnangv jang yie gorngv nor oc. Mbuo naaic maaih ziex nzunc mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo gorngv mbuo hnamv mbuo Ziouv Tin-Hungh nyei. Mv baac mbuo yiem naaiv baamh gen gauh camv naaic hnangv haaix nor, mbuo mangc mbuo nyei schedule. Gauh camv naaic nor, mbuo bun naaiv baamh gen nyei ziex nyungc daaih, wuov, tor zuqc mbuo, nyauv zuqc mbuo, mbuo nyei maengc. Ziex nzunc naaic mbuo maaih hnyouv nyei. Liuz nor, mv baac aav dangh setv mueiz naaic mbuo bun naaiv baamh gen daaih baeng zuqc mbuo. Liuz nor, ndau wuov end up oc, setv mueiz mbuo zoux naaiv baamh gen, maaih ziex nyungc yiem naaiv baamh gen nyei jauv naaic nyauv zuqc mbuo gauh camv. Aa, liuz mbuo za'naaic mv bun ndau wuov Tin-Hungh yiem da'yietv mbuo nyei maengc mi'aqv. Mv gunv gorngv mbuo maaih hnyouv oix hnangv nor, mbuo laengz ziangx gorngv mbuo hnangv nor zoux, mv baac dangh mbuo nzuonx mingh, dangh mbuo mingh zoux gong, dangh mbuo maaih hmuangv doic nyei jauv nyauv, mbuo maaih ziex nyungc, setv mueiz naaic Tin-Hungh mv zeiz da'yietv yiem mbuo nyei maengc mi'aqv. Aa, liuz mbuo yaac duqv ndau wuov gorngv jiex daaih gorngv maaih ziex nyungc dongh mv deix jauv naaic yaac longx nyei, mv zeiz waaic nyei. Oc, ninh hnangv nqimv nor, torngv zuqc mbuo hnangv. Mv zeiz gorngv waaic. Mv baac Saadaan naaic ninh guai nyei, ninh haih longc mv deix jauv mv waaic, mv baac ninh haih longc mv deix jauv daaih baeng zuqc mbuo liuz setv mueiz dongh longc jienv jiex wuov kang wuov mbuo haih bungx ndortv nyei oc. Liuz naaic mbuo yaac duqv gorngv jiex taux naaic nyei. Maaih ziex nzunc mbuo haih, janx waac gorngv justify, mbuo haih jaiv gorngv, o, yie zoux naaiv naaic longx nyei, yie mingh tengx nyei hmuangv doic, haaix dauh horpc zuqc hnangv nor tengx nyei oc, mbuo domh mienh, mbuo nyei muoz-doic haaix dauh, fai mbuo mingh tengx ndau wuov ganh dauh fai zoux haaix nyungc ziex nyungc, deix naaic yietc zungv longx nyei, horpc zuqc zoux nyei. Mv baac mv duqv bun naaic za'naaic caangv zuqc liuz mbuo za'naaic bungx ndortv longc jienv jiex mbuo ceng taaih mbuo Ziouv Tin-Hungh wuov deix wuov oc. Aeqv, liuz aqv, mv kang nyei point naaiv bun mbuo zieqv taux gorngv mbuo zuqc lorz mbuo Ziouv Tin-Hungh ndaangc. Aeqv, liuz mbuo se zoux wuov deix yietc zungv nqa'haav. Hnangv nor, Tin-Hungh oix buatc hnangv nor. Mv zeiz nor, mbuo mv hnangv nor zoux nor, mbuo zoux doqc mbuo za'naaic guenx mi'aqv. Yietc nzunc haiz guenx deix, yietc nzunc haiz guenx deix. Dih hnoi naaic mbuo haiz ndau wuov zoux longx nyei jauv daaih busy work hnangv, daaih torngv zuqc mbuo mv fu-sux Tin-Hungh, mbuo yaac haaix dauh ok nyei. Liuz dih hnoi naaic mingh gauh go deix, deix baav zuiz naaic diqv dien hnangv, mbuo haiz ov naaic, hnangv jangx gorngv nor no big deal, mbuo zoux zoux jienv mingh dih hnoi mbuo haiz guenx mi'aqv oc. Liuz nor, ndau wuov hnangv nor naaiv Ging-Sou se daaih ndau wuov remind mbuo, bun mbuo zieqv duqv mbuo za'gengh oix zuqc dorh Tin-Hungh daaih da'yietv. Mbuo ndorm-ndorm muonz-muonz mbuo zuqc ndau wuov seek, mbuo zuqc lorz Tin-Hungh gengh ziepc zuoqv hnyouv nyei, gih jienv lorz ninh. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Hipv^lu Sou, ninh ndau wuov janx waac nor gorngv daaih, ndau wuov yie doqc liuz haiz gauh clear, mv baac yie doqc mbuo mienh waac daaih liuz maaih maanc porv mangc gaax. Ninh gorngv, se gorngv meih maiv maaih sienx fim, maiv haih zoux bun Tin-Hungh a'hneiv. Ninh gorngv mbuo naaic maiv maaih sienx fim nor, mbuo mingh lorz ninh naaic, ninh mv a'hneiv oc. Weic zuqc haaix dauh daaih lorz Tin-Hungh oix zuqc sienx za'gengh maaih Tin-Hungh nyei, yaac sienx Tin-Hungh ceix zingh nyeic bun longc hnyouv lorz ninh nyei wuov deix, longc hnyouv lorz ninh wuov deix mienh oc. Janx waac, God rewards those who earnestly seek Him. Liuz nor, porv mengh muonc daaih bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo za'gengh ziepc zuoqv hnyouv nyei lorz Ziouv Tin-Hungh naaic, mbuo zuqc maaih sienx fim nyei nyei. Mv zeiz. Se gorngv mbuo mv maaih sienx fim gorngv Tin-Hungh naaic za'gengh nernh haic, Tin-Hungh naaic haih tengx duqv mbuo nyungc-nyungc nor, mbuo mv maaih norm sienx fim nor, mbuo zungv lorz ninh nyei. Orqc, wuov, mbuo mienh waac nor faan daaih porv mengh daaih bun mbuo bieqc hnyouv taux naaic nyei. Aqv liuz nor, mbuo mingh lorz ninh, mbuo za'gengh zuqc sienx gorngv ninh naaic ninh haih tengx duqv mbuo. Aqv liuz nor, mbuo za'gengh ziepc zuoqv hnyouv nyei lorz ninh, ninh yaac za'gengh ndo wuov tengx mbuo. Naaiv Tin-Hungh oix mbuo hnangv nor. Liuz, nyutc zeiv ndo wuov duqv gorngv jiex daaih bun mbuo zieqv duqv gorngv oc, maaih ziex dauh Janx hnangv mbuo mangc naaiv ninh mbuo linc sports la'haaix wuov. Ziex dauh naaic ninh mbuo linc sports gengx gorngv da'yietv ninh mbuo maaih Tin-Hungh nyei God-given gift oc. Mv baac dongh naaic hnangv alone mv gaux. Tin-Hungh bun ziangx ninh zingh nyeic daaih liouc gorngv, mv baac ninh mbuo mv zoux yietc nyungc nor mv gaux. Da'yietv naaic ninh mbuo duqv Tin-Hungh nyei zingh nyeic daaih liouc, gorngv taux linc mbaan nyei jauv oc. Aeqv, da'nyeic meih mbuo buatc ninh mbuo zoux haaix nyungc? Ninh mbuo ndorm-ndorm muonz-muonz naaic ninh mbuo mingh hoqc. Ndorm-ndorm muonz-muonz mingh ninh mbuo mingh hoqc jienv liuz ninh mbuo se daaih haih longc Tin-Hungh nyei zingh nyeic daaih zoux daaih mbiaangc oc. Aeqv, mbuo naaiv naaic, mbuo ziex nzunc mbuo ziex dauh naaic mbuo gorngv, O, mbuo mv baac oix hnangv nor hnangv nor. Aeqv, liuz dangh ninh naaic gaax mbuo, Nyei meih mingh hoqc haaix camv? O, yie mv hoqc lorqc. Hnangv nor naaiv mbuo nor haih duqv. Aeqv, dorh naaiv daaih hnangv gorngv mbuo mingh lorz Tin-Hungh. Mbuo ndorm-ndorm muonz-muonz naaic mbuo mv ziepc zuoqv hnyouv nyei lorz Tin-Hungh liuz, mbuo hnangv nor haih duqv caux Tin-Hungh jiu tong, hnangv nor haih duqv Tin-Hungh nyei fuqv. Tin-Hungh ninh mbenc ziangx yiem jienv wuov, mv baac mbuo lomh mv ziepc zuoqv hnyouv lorz. Hnangv Tin-Hungh bun ziangx zingh nyeic meih ndongc haaix liouc zoux haaix nyungc, meih lomh mv dorh mingh longc, mv dorh mingh hoqc, mv dorh mingh zoux naaic, mbuo hnangv nor haih zieqv duqv, haih mingh duqv taux norm bouc, dongh wuov hinc cuotv za'gengh longx nyei jauv wuov. Liuz nor, bun mbuo zieqv duqv gauh camv mbuo nyei maengc naaiv, mbuo bun baamh gen nyei nyauv, baamh gen nyei njimv, baamh gen nyei zuiz zoux mbuo ndorpc, dangv zuqc mbuo, baeng zuqc mbuo, ndoh jienv mbuo, liuz mv haih zoux taux dongh Tin-Hungh mbenc ziangx mbuo zoux wuov. Liuz, yaac hnangv gorngv nor, gauh camv naaic mbuo hiuv naaic nyei, mv baac mbuo zoux mv taux. Hnangv nor mbuo tov Tin-Hungh, tov Tin-Hungh tengx mbuo maaih qaqv zoux duqv naaic. Ging-Sou gorngv taux Tin-Hungh yiem Singx Nzung Sou, Tin-Hungh hnangv nor gorngv, Ziouv yiem tin-dorngh mangc njiec, mangc baamh mienh, oix mangc gaax maaih haaix dauh maaih cong-mengh, maaih haaix dauh lorz Tin-Hungh. Za'gengh haaix nyungc gorngv taux maaih cong-mengh? Bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo maaih Tin-Hungh nyei cong-mengh naaiv naaic, mbuo zieqv duqv gorngv Tin-Hungh naaic longc jienv jiex. Hnangv nor nor mbuo mingh lorz ninh aqv. Aeqv, se gorngv mbuo lomh mv maaih norm cong-mengh lomh zieqv duqv gorngv naaic Tin-Hungh naaic longc jienv jiex nor, mbuo lomh mv mingh lorz oc. Liuz nor, bun mbuo bieqc hnyouv taux gorngv maaih cong-mengh nyei mienh, mbuo mingh lorz mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Tin-Hungh nyei cong-mengh bun mbuo zieqv duqv, haih dingc duqv horpc. Haaix nyungc yiem naaiv baamh gen longc jienv, haaix nyungc longc ndo wuov da'yietv, liuz ndo wuov haaix nyungc yiem da'nyeic, da'faam. Naaiv maaih cong-mengh nyei mienh zieqv duqv naaiv liuz nor, mbuo ei jienv naaiv zoux. Naaiv Ging-Sou biux mengh bun mbuo zieqv duqv gorngv Tin-Hungh longc jienv jiex. Mbuo maaih cong-mengh nyei mienh mbuo horpc zuqc mingh lorz mbuo Ziouv Tin-Hungh. Tin-Hungh ninh yaac ndo wuov mangc jienv, yiem gu'nguaaic lungh mangc jienv dongh lorz ninh nyei mienh oc. Ninh hnangv gorngv taux maaih ziex dauh oc, mbuo ninh daux gaux mbuo tov Tin-Hungh, mv baac za'gengh ndorm muonz mingh lorz ninh caux ninh nyei naaic mv maaih. Bun mbuo gauh hungh hec bieqc hnyouv nor, mbuo dorh mbuo fu'jueiv daaih. Mbuo maaih fu'jueiv, mbuo hnamv nyei lorz mbuo fu'jueiv naaic, haaix dauh hnamv nyei? Ndorm muonz nor qiemx zuqc hnyouv nor daaih lorz mbuo, mbuo yaac maaih haih tengx duqv, maaih haaix nyungc naaic mbuo a'hneiv nyei bun. Liuz aqv, yietc zungv mbuo hnamv fih hnangv nyei. Mv baac m'dauh fu'jueiv naaic, ninh ndorm muonz maaih haaix nyungc ninh mv qiemx zuqc, mv baac ninh daaih check in on mbuo, korv mbuo, daaih maaih longx haah, zoux deix haaix nyungc douc hnangv nor naaic. Mbuo zoux die mienh naaic, mbuo mv oix buatc hnangv nor fai oc? Ninh mbuo nyei Tin-Hungh naaic yiem gu'nguaaic tin-dorngh mangc njiec naaic, ninh oix mangc lorz buatc deix mienh. Mv zeiz kungx ndorm muonz kungx mingh tov ninh hnangv. Mbuo mingh tov ninh, ninh zoux mbuo Ziouv Tin-Hungh, ninh hnamv mbuo, da'hnangv mbuo hnamv mbuo fu'jueiv nor, ninh a'hneiv nyei bun. Mv baac zoux bun mbuo nyei Tin-Hungh a'hneiv, hnangv mbuo nyei fu'jueiv zoux bun mbuo a'hneiv nor, Mv qiemx zuqc haaix nyungc mv baac nor maaih ziangh hoc heuc taux mbuo, check in on mbuo, naaiv zoux bun mbuo aengx gauh a'hneiv oc. Baac lauh lauh gorngv oix daaih buangh mbuo, dorh mbuo mingh nyanc hnaangx, jiu tong, longc deix ziangh hoc caux mbuo. Mbuo zieqv duqv gorngv mbuo nyei fu'jueiv caux dongh, especially taux naaiv teenager fai aengx gauh hlo deix dongh ih zanc 20 lengh hnyangx faaux maengx nyei naaiv, ninh mbuo gauh camv naaic ninh mv qiemx zuqc mbuo. Ninh maaih ninh mbuo doic, ninh maaih ninh mbuo gong, ninh maaih ninh mbuo jauv nyauv ziex nyungc. Mv baac daaih beiv taux hnangv mbuo nor, mbuo naaic ziouc maaih kuh yiem kuh nyanc, maaih gong longx, maaih biauv, haaix nyungc liuz nor gauh camv naaic mbuo mv nangc jangx taux mbuo Ziouv Tin-Hungh. Taux mbuo yietv ndortv naanc nor mbuo jangx gauh camv. Zeiz nyei haah oc, mbuo gorngv naaiv mbuo nyei maengc dauh dauh naaic hnangv nor. Mv nyei point naaiv gorngv taux naaiv naaic, mv gunv gorngv hnangv haaix nor, mbuo nyei Tin-Hungh naaic oix mbuo lorz ninh. Mv gunv meih duqv longx, mv gunv gorngv meih doh naanc, ninh a'hneiv tengx meih, ninh lorz ninh. Liuz, dorh daaih beiv bun mbuo bieqc hnyouv taux gorngv mbuo nyei fu'jueiv naaic daaih lorz mbuo wuov. Mbuo yiem jienv biauv mbuo longx nyei mv baac ninh mbuo daaih taux caux mbuo nziaauc mangc dangh mbuo, dorh deix lai-hnaangx daaih bun mbuo nyanc naaiv mbuo a'hneiv nyei oc. Mv gunv gorngv maaih deix nyanc mv taux mv baac mbuo a'hneiv nyei. Se dongh norm nduov eix leiz fai dongh norm fangx bun mbuo buatc, bun mbuo zieqv duqv. Liuz aengx caux aengx jaa yiemc jaa deix gorngv mbuo mingh lorz mbuo nyei Tin-Hungh yaac tengx duqv haaix nyungc mbuo. Mbuo mingh lorz mbuo nyei Tin-Hungh naaiv, mbuo haih caux ninh jiu tong, ninh haih bun Singx Lingh biux mengh yiem mbuo nyei hnyouv bun mbuo zieqv duqv gorngv mbuo nyei maengc, mbuo horpc zuqc hnangv nor taaih ninh, mbuo horpc zuqc hnangv nor yiem, mbuo horpc zuqc hnangv nor longc mbuo nyei zingh nyeic fu-sux ninh, zoux ninh nyei gong yiem naaiv baamh gen. Se gorngv mbuo mv caux ninh jiu tong, mbuo mv zeiz caux, mv lorz ninh, naaiv maaih ziex nyungc. Ninh oix tengx mbuo, ninh oix njaaux mbuo, ninh oix dorh mbuo, mv baac mv maaih qangx weic zuqc mbuo blatc nduov busy haic mingh zoux ganh nyungc. Aengx mbuo zorqv ziangh hoc daaih mingh lorz ninh nor, bangc mv norm ziangh hoc ninh haih biux mengh, reveal bun mbuo liuz, ninh haih nduov orn mbuo nyei hnyouv fai bun haaix nyungc vision mbuo fai inspiration mbuo, liuz mbuo haih dorh mingh longc, haih dorh mingh zoux Tin-Hungh nyei gong. Se gorngv mbuo mv longc ziangh hoc caux ninh nor, maaih ziex nzunc, ziex norm qangx mbuo ndortv norm za'eix, ndortv norm qangx. Aengx da'nqaang nduov mangc diqv dien oc, ninh gorngv, loz-hnoi nduov nzamc leiz-latc, ninh hnangv nor gorngv, ninh gorngv, yiem wuov meih mbuo naaiv dongh I^saa^laa^en oc, biaux cuotv I^yipv daaih mingh, aav lamh taux wuov deic-bung, dongh Tin-Hungh paaiv daaih deic-bung bun ninh yiem wuov. Liuz ninh gorngv, yiem wuov meih mbuo oix lorz Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh. Se gorngv lorz longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix lorz ninh, ziouc lorz duqv buatc. Liuz naaic mbuo lorz naaic hnangv ih zanc Ging-Sou gorngv nor, mbuo za'gengh zuqc ziepc zuoqv hnyouv nyei. Hnangv nor liuz nor mbuo lorz duqv buatc aqv. Liuz mv duqv la'kuqv. Ih zanc naaiv mv gunv maaih ziex nyungc ndongc haaix aqc, ndongc haaix nyauv bun mbuo, baengc ndongc haaix hlo, ndongc haaix camv, mbuo nyei hungh jaa maaih haaix nyungc nyauv, mbuo naaiv deic-bung maaih ziex nyungc nyauv, maaih nduov weic laaix ziex nyungc, maaih ziex dauh ndortv gong. Mv baac bun mbuo setv mueiz mv duqv la'kuqv. Longc nzengc hnyouv, longc nzengc mbuo nyei za'eix lorz ninh, lorz Ziouv Tin-Hungh, liuz mbuo haih lorz duqv buatc nyei. Liuz nor orn hnyouv mbuo, liuz mv zuqc namx hnyouv. Nduov bun mbuo yiem hnangv norm qangx, yiem hnangv norm bouc, mbuo nyei maengc naaiv mbuo haih mingh lorz ninh, mbuo yaac lorz duqv buatc. Yietc nyungc za'eix bun mbuo tengx duqv mbuo hnangv haaix nor lorz ninh. Hnangv gorngv mbuo lungh ndorm jiez sin daaih da'yietv nyungc, da'yietv joux waac mbuo haiz Tin-Hungh nyei waac. Aeqv, liuz lungh muonz mbuo aengx bueix njormh, nqa'haav joux waac mbuo aengx haiz Tin-Hungh nyei waac naaiv. Naaiv se yietc norm idea fai nyungc za'eix tengx duqv mbuo oc. Hnangv nor nor bun mbuo zieqv duqv gorngv lungh ndorm jiez sin daaih doqc Ging-Sou. Hnangv mbuo mv maaih ziangh hoc camv, mbuo yaac mv zuqc doqc camv, yietc norm verse duqv oc. Aeqv, liuz lungh muonz bueix mbuo yaac doqc Ging-Sou. Naaiv se gorngv mbuo hnangv nor zoux nor, nduov wuov lauh daaih naaic mbuo haiz Tin-Hungh nyei waac camv jienv mingh lorz ninh hnangv nor oc. Gorngv daauh joux waac lungh ndorm jiez sin daaih mbuo haiz yiem Tin-Hungh daaih, yiem wuov Ging-Sou daaih. Nqa'haav laai joux waac yiem norm hnoi lungh muonz mbuo bueix njormh, mbuo aengx doqc Ging-Sou, aengx yiem Ging-Sou daaih Tin-Hungh nyei waac. Mbuo hnoi-hnoi hnangv nor zoux naaiv nor, mbuo zipv duqv Tin-Hungh nyei waac camv, liuz mbuo haih lorz ninh, haih nitv fatv ninh. Liuz aqv, nqa'haav laai da'feix kang ninh gorngv heuc mbuo hnangv nor zoux. Ninh gorngv da'yietv, nyiemc ganh zoux faix, liuz da'nyeic daux gaux, da'faam lorz yie, da'feix yaac guangc ninh mbuo zoux nyei waaic sic. Tin-Hungh gorngv heuc mbuo guangc mbuo zoux nyei waaic sic. Liuz nor mbuo mienh naaic ninh gorngv taux guangc hnangv oc. Janx waac naaiv ninh gorngv turn from their wicked ways. Turn naaiv Ging-Sou repentance oc. Repentance naaiv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, guangc mbuo nyei zuiz liuz aeqv, mbuo aengx guinh hnangv jangx gorngv make U-turn daaih da'nqaang lorz mbuo Ziouv Tin-Hungh nyei. Ziex nzunc naaic mbuo zoux dorngc, mbuo zoux zuiz naaic mbuo mingh dorngc jauv mi'aqv. Mbuo gan jienv ndo wuov jauv mingh lorz mbuo Ziouv Tin-Hungh liuz nor mbuo mingh dorngc mingh. Mbuo zieqv duqv gorngv mbuo mingh dorngc mingh nor mbuo zuqc dingh njiec liuz mbuo zuqc guangc liuz nor mbuo zuqc aengx guinh nqaang daaih liuz zuqc aengx da'nqaang mingh lorz horpc. Eix leiz se gauh camv jiex hnangv nor liuz bun mbuo, liuz mbuo mienh waac bun nduov nqoi daaih ninh gorngv guangc, zeiz nyei guangc oc. Da'yietv naaiv before mbuo guangc naaic mbuo zuqc zieqv duqv. Mbuo zuqc zieqv duqv gorngv mbuo zoux nyei naaic dorngc, mbuo zoux nyei naaic waaic sic. Mbuo yietv zieqv duqv daaih nor, da'nyeic mbuo guangc. Mbuo guangc liuz da'faam naaic mbuo guinh nqaang daaih, mv nzunc mbuo zuqc mingh lorz longx. Se gorngv mbuo zieqv duqv liuz mbuo guangc daaih hnangv, mv baac mbuo mv gaengh mingh lorz ndo wuov Tin-Hungh bung nor, dingh hnoi lauh deix mbuo aengx da'nqaang zoux mi'aqv nyei. Hnangv nor naaiv, mbuo bieqc hnyouv taux naaiv nor, se daaih haih gauh tengx duqv mbuo. Liuz nor, ninh gorngv heuc mbuo ndo wuov guangc liuz da'nqaang oc, da'nqaang lorz mbuo Ziouv Tin-Hungh. Liuz mv nzunc naaiv mbuo gorngv taux gorngv, janx waac gorngv wicked ways, mbuo mienh waac gorngv faan daaih gorngv waaic sic. Waaic sic naaiv haaix nyungc? Mbuo gauh camv naaic mbuo sienx Tin-Hungh mienh nor, I admit, mbuo sienx Tin-Hungh mienh nor mbuo gorngv, mbuo naaiv mbuo longx nyei, mbuo mv zoux haaix nyungc waaic sic nor. Mbuo funx gorngv waaic sic naaic hnangv nor daix mienh, mingh nimc ga'naaiv fai ndo wuov mborqv mienh hnangv naaiv, wuov deix naaiv gengh orqv haic waaic haic nor. Mv baac gauh camv naaic deix yaac zeiz nyei. Mv baac maaih ziex nzunc mbuo zoux nyei yaac funx waaic sic. Mbuo dorh Ging-Sou nyei waac daaih mangc. Liuz nor mbuo zuqc zieqv duqv naaic. Mbuo dauh dauh mv gunv gorngv mbuo Yesu mienh, Giduc mienh, mv gunv zoux haaix nyungc gong, haaix yiemc gong, mbuo dauh dauh maaih zoux naaiv waaic sic nyei. Bun mbuo zuqc zieqv duqv gorngv mbuo dauh dauh maaih mbuo buonc zuqc zoux nyei. Ging-Sou hnangv nor gorngv. Ging-Sou gorngv mbuo dauh dauh maaih zuiz nzengc. Liuz, mbuo zuqc qiemx zuqc Yesu, Yesu nyei en daaih, se daaih mbuo se daaih haih mingh duqv taux ndo wuov caux Tin-Hungh jiu tong oc. Dauh dauh naaiv zuiz-mienh. Aeqv, liuz nor mbuo zuqc zieqv duqv gorngv mbuo dauh dauh maaih zoux waaic sic nyei. Da'yietv naaic mbuo zuqc zieqv naaic oc. Se gorngv mbuo zieqv duqv gorngv mbuo maaih waaic sic nor, mbuo bieqc hnyouv dorngc mi'aqv. Ging-Sou gorngv, ndo wuov mbuo gorngv mbuo mv maaih zuiz nor, mbuo nduov zuqc mbuo ganh mi'aqv oc. Aeqv, liuz ndo wuov zien leiz yaac mv yiem mbuo nor. Liuz da'yietv yie mengh norm point bun mbuo zieqv duqv. Liuz nor ziex nzunc mbuo nyei waaic sic naaiv mbuo mv buatc taux hnangv jangx jiex daaih nor gorngv nor zieqv duqv. Liuz nor yie oix dorh mbuo mangc Baulo fiev daaih nyei waaic sic naaiv. Ndo wuov Baulo fiev daaih nyei waaic sic naaiv ninh gorngv yiem naaiv da'nyeic Ti^mo^tai da'faam zaang da'nyeic caux da'hmz naaiv mbuo saauv daaih nor maaih 10 lengh nyungc. Naaiv waaic sic se dongh mv deix caux jienv zeiz kungx doz ndau daix mienh la'haaix deix wuov oc. Ninh gorngv baamh mienh kungx oix hnamv ganh hnangv, hnamv nyaanh, ceng haaix baac hlang, zoux maux, ki mienh, maiv muangx diex maac, maiv muangx domh mienh oc, maiv maaih en-zinh, maiv cing-nzengc. Ninh mbuo maiv hnamv mienh, nipc win, gorngv doqc mienh, maiv haih zaangv ganh, zoux ciouv nzorng zoux longx nyei sic, maaic guoqv, maaic gorx-youz, maiv hnamv zingh hoz, zorqv laangc, hnamv ganh oix duqv njien-youh gauh camv hnamv Tin-Hungh. Beih zaqc zoux hnangv sienx Tin-Hungh mv baac hnyouv maiv nyiemc ninh mbuo sienx nyei jauv maaih qaqv. Dongh deix naaiv nor, se gorngv mbuo, hnangv jangx gorngv nor, mbuo honest with ourselves, zuqc mbuo nzengc oc. Liuz nor mbuo mangc gaax ih jaax naaiv. Ih jaax naaiv ninh mbuo nzaeng ndorm muonz naaiv naaic, ninh maaih mv deix fiem-fingx eix leiz nyei fai? Mbu'ziex dauh yaac, ninh wuov hnangv jangx gorngv nor, fall into norm category oc. Mbuo naaic in the same boat yiem naaiv mi'aqv oc. Ziex nzunc naaic mbuo dongh nyiemc Ging-Sou gorngv zoux nyei waaic sic nor, gauh camv naaic mbuo zungv funx gorngv mbuo nyei waaic sic naaic mv maaih zoqc gorx. Mv baac mbuo mangc nyiemc Ging-Sou nor, mbuo zieqv duqv gorngv maaih ziex nzunc naaic mbuo zungv haih dongh ih zanc Baulo fiev daaih naaiv naaic zuqc mbuo gorngv. Liuz nor bun mbuo zieqv duqv, o, bieqc hnyouv niaa, mbuo zoux waaic sic nyei niaa oc. Hnangv nor naaiv naaic mbuo gengh oix zuqc guangc njiec. Naaiv camv gorx, yie doqc liuz yie zungv jangx duqv oc. Se gorngv meih mbuo zieqv duqv gorngv mbuo zoux haaix nyungc waaic sic nor, mbuo doqc naaiv Ging-Sou liuz, mbuo daaih beiv mbuo nyei maengc liuz, mbuo bieqc hnyouv nor, mbuo haih guangc. Se gorngv mbuo zieqv duqv hnangv jaax yie gorngv nor, haaix nyungc naaic mbuo zuqc hiuv ndaangc. Se gorngv mbuo mv hiuv nor, mbuo doqc liuz naaiv nor mbuo hiuv. Hiuv daaih liuz mv nzunc mbuo guangc. Guangc daaih liuz nor mv nzunc mbuo guinh nqaang daaih, mbuo mingh lorz Ziouv Tin-Hungh liuz, nzaaux mbuo nyei hnyouv, nzaaux mbuo hnamv nyei jauv, nzaaux mbuo zoux nyei sic, zorc mbuo. Liuz Ging-Sou gorngv, se gorngv mbuo hnangv nor zoux liuz nor, ninh zorc mbuo nyei deic-bung longx. Mbuo dauh dauh oix mbuo nyei deic-bung longx naaiv, oix zuqc yiem mbuo jiez gorn ndaangc, oix zuqc yiem mbuo nyei hnyouv, oix zuqc mbuo hnangv nor zoux. Giduc mienh longc jienv jiex, Tin-Hungh daaih, Yesu daaih nyei ziangh hoc, ninh siemv mbuo nyei zuiz ndaangc. Weic zuqc hnangv haaix nor, ninh ndorm-ndorm muonz-muonz njaaux jienv mbuo, mbuo hiuv mi'aqv. Mv baac mbuo zoux fai mv zoux, mbuo mv deix zuqc pass the judgment first. Maaih ziex dauh ga'nyiec hnangv ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh, ninh mbuo mv hiuv taux naaiv, ninh mbuo mv haih zoux deix. Setv mueiz ninh mbuo maaih norm qangx Tin-Hungh bun ziangx Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh bun ninh mbuo duqv hiuv taux naaiv. Mv baac wuov norm ziangh hoc hiuv liuz zoux gauh aqc oc. Mbuo doqc Ging-Sou mbuo bieqc hnyouv naaiv nyei oc. Dorh bun mbuo jangx liuz, bun mbuo gengh guaax hnyouv nyei. Nor hnangv nor naaiv mbuo bieqc hnyouv naaiv nor, mbuo mv mangc ndau TV, mbuo mv mangc ndau news daaih liuz mbuo mingh guaix ganh dauh aqv. Hnangv nor naaiv mbuo zuqc mangc mbuo ganh. Aeqv, liuz nor mbuo mv duqv guaix aqv, mbuo zuqc daux gaux, liuz mbuo zuqc tiuv, mbuo zuqc bun Tin-Hungh zorc mbuo. Aeqv, se gorngv mbuo dauh dauh hnangv nor zoux, mbuo dauh dauh Tin-Hungh tengx zorc tiuv mbuo, yiem mbuo nyei hmuangv doic, yiem mbuo nyei maengc liuz nor, mbuo dauh dauh Giduc mienh buangv nzengc naaiv lungh ndiev hnangv nor zoux liuz nor, mbuo deic-bung, yie sienx gorngv haih Tin-Hungh haih zorc longx jienv mingh. Liuz, wuov mbuo nyei baamh gen haih longx jienv mingh. Se gorngv mbuo ei naaiv zoux, Tin-Hungh nyei ngaengc waac ninh laengz ziangx naaiv, ninh mv bungx ndortv. Mv baac longc jienv jiex mbuo dauh dauh hnangv nor zoux duqv, liuz zuqc ei jienv naaiv zoux. Liuz nor bun mbuo mangc mv deix waac naaiv fiev njiec naaiv, yiem naaiv Ging-Sou duqv 2000 hnyangx aqv. Baulo mbuo fiev nyei ziangh hoc duqv ndongc naaic lauh, buatc doix gorx ih zanc nyei sic cuotv daaih naaiv, ih jaax mbuo baamh mienh yiem jienv nyei ziangh hoc, mbuo nyei fiem-fingx eix leiz naaiv doix gorx daaih nuqv zuqc mbuo, njaaux taux mbuo. Naaiv ninh gorngv taux dongh nqa'haav taux ziangh hoc nyei ziangh hoc aqv. Yietc nyungc yaac bun mbuo zieqv duqv gorngv se gengh taux fatv aqv oc. Se gorngv mbuo zieqv duqv naaic nor, wuov aengx bun mbuo bieqc hnyouv taux naaic. Liuz, se gengh longc jienv haic bun mbuo zieqv duqv liuz nor, mbuo zuqc zoux mbuo nyei buonc. Mbuo kungx haih zoux mbuo nyei buonc hnangv. Tiuv ganh dauh naaic Tin-Hungh nyei qaqv, Tin-Hungh nyei ndo wuov za'eix, Tin-Hungh nyei lingc. Mbuo maiv maaih haaix nyungc lingc mingh tiuv ganh dauh, mbuo kungx haih tengx ninh mbuo daux gaux hnangv. Hnangv nor naaiv mingh caux ninh mbuo nzaeng naaic tengx duqv haaix nyungc? Hnangv nor naaiv yie ndau guaix complain tengx duqv haaix nyungc? Hnangv nor naaiv mbuo horpc zuqc daux gaux. Liuz hnangv nor naaiv mbuo horpc zuqc zieqv duqv mbuo ganh, nyiemc mbuo ganh nyei buonc, zorc mbuo ganh, guangc mbuo ganh nyei waaic sic, daaih nqaang lorz mbuo Ziouv Tin-Hungh. Gong-Zoh 3 zaang 19 yiemc, ninh gorngv, Weic naaiv meih mbuo oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, bun ninh sortv guangc meih mbuo nyei zuiz. Ziouv ziouc bun meih mbuo nyei hnyouv maaih njang, maaih njang. Ziangh hoc nyiemz, ziangh hoc nyiemz, fingx jiex daaih, refreshing oc. Ih zanc naaiv mbuo zieqv duqv gorngv naaiv baamh gen mbuo nyei deic-bung naaiv maaih ziex nyungc kouv gorx, hoic gorx, mbuo nyei hnyouv benx hnangv gorngv hnyouv aqc fai hnyouv ndo wuov hniev oc. Liuz we need refreshing. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, repent and turn to God so that our sins, your sins may be wiped out. Longx haic oc. Mv gunv hnangv nor ndongc haaix mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, mbuo daaih nqaang lorz mbuo Ziouv Tin-Hungh, Tin-Hungh tengx mbuo, janx waac gorngv wipe, sortv nzengc, guangc nzengc mbuo nyei zuiz mi'aqv. Sortv guangc nzengc mbuo nyei zuiz liuz nor, mv nzunc mbuo se daaih hnyouv maaih njang, hnyouv maaih nyiemz nyei hnyouv, maaih njien-youh, maaih orn-lorqc, se daaih haih hlo faaux mbuo nyei lingh wuonh oc. Hnangv wuov ndiangx nor, biangh nor, plant nor, maaih ziex nyungc plant naaic, yietv jiex liuz winter fai yietv taux winter maaih zorqv japv guangc mingh nor, taux spring naaic ninh cuotv daaih gauh longx oc. Hnangv nor, prune, Tin-Hungh oix tengx mbuo guangc mbuo nyei zuiz, wipe nzengc mbuo nyei zuiz liuz, se daaih haih maaih longx nyei njang nyei jauv cuotv yiem mbuo nyei lingh wuonh. Mbuo qiemx zuqc naaiv ih zanc. Mbuo qiemx zuqc naaiv weic zuqc maaih COVID. Mbuo qiemx zuqc naaiv weic zuqc mbuo hungh jaa maaih ziex nyungc nyauv. Mbuo qiemx zuqc naaiv weic zuqc mbuo deic-bung lunc. Qiemx zuqc naaiv weic zuqc mbuo maaih ziex dauh ndortv gong. Weic laaix nduov ziex nyungc cuotv daaih nor bun mbuo ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Yie oix mbuo yietc zungv tov mbuo souv jiez sin oc. Tov mbuo souv jiez sin daaih caux jienv aengx doqc yiemc Ging-Sou. Doqc yiemc Ging-Sou liuz aqv, naaiv zoqc nyei oc, mbuo biei nyungc hnangv Tin-Hungh heuc mbuo zoux, liuz Tin-Hungh hnangv nor zorc. Nor yie oix bun mbuo dauh dauh mbuo ganh doqc bieqc hnyouv yiem mbuo nyei hnyouv, liuz yaac dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc, zieqv duqv mbuo nyei buonc hnangv haaix nor oix zuqc zoux, hnangv nor horpc zuqc coux, caux Tin-Hungh jiu tong, liuz ei jienv naaiv Tin-Hungh nyei waac oc. Naaiv Tin-Hungh nyei waac, mbuo sienx Tin-Hungh naaiv, mbuo oix zuqc muangx ninh nyei waac yaac ei jienv zoux. Aeqv, liuz nor yie oix mbuo yietc zungv nduov cuotv qiex caux jienv doqc, doqc daaih liuz zaah mangc mbuo ganh nyei maengc. Liuz yie oix mbuo yietc zungv dauh dauh mbuo ganh nduov juangc jienv daux gaux, daux gaux taux mbuo nyei maengc, daux gaux taux mbuo hnangv haaix nor haih ei jienv naaiv zoux. Aeqv, liuz mbuo daux gaux baac liuz, mbuo aengx baaux mv diuh nzung oc. Nor da'yietv caux jienv doqc, doqc baac liuz mbuo yietc zungv daux gaux, daux gaux baac liuz mbuo baaux mv diuh nzung oc. Hnangv nor nor mbuo doqc oc, yietc, i, buo. Se gorngv yie nyei mienh, dongh gan yie nyei mbuox heuc wuov deix baeqc fingx, nyiemc ganh zoux faix, daux gaux lorz yie, yaac guangc ninh mbuo zoux nyei waaic sic, yie ziouc yiem gu'nguaaic lungh muangx haiz yaac guangc ninh mbuo nyei zuiz, aengx zorc ninh mbuo nyei deic-bung longx. Hnangv nor nor mbuo yietc zungv mbuo ganh daux gaux, cuotv qiex daux gaux, daux gaux taux mbuo nyei maengc, mbuo ganh nyei maengc oc. Liuz daaih daux gaux baac mbuo yietc zungv juangc jienv baaux nzung. O yie mbuo lungh zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Tov Ziouv bun yie mbuo, yie ganh haih ei jienv hnangv Ziouv nor, Ziouv njaaux yie mbuo nor, bun yie haih zieqv duqv gorngv yie ganh zoux dorngc nyei, bun yie haih nyiemc ganh zoux faix. Ziouv aac, maaih ziex nzunc yie kungx buatc ganh dauh zoux dorngc nyei hnangv, mv baac mv buatc taux yie ganh nyei nza'hmien buonc. Yie zieqv duqv gorngv yie mbuo Iu-Mienh yie ganh nyei buonc, yie dauh dauh yie maaih zuiz dorngc Ziouv ziex nzunc. Tov Ziouv zorc yie, tov Ziouv guangc yie nyei zuiz liuz bun yie nyei hnyouv lunx daaih, nyiemz daaih, liuz haih zipv duqv Ziouv nyei fuqv, bun yie lingh wuonh haih hlo faaux yiem Ziouv Tin-Hungh, bun yie nduqc ndorm muonz gic jienv daux gaux lorz Ziouv, mv duqv guangc, gengh ziepc zuoqv hnyouv nyei lorz meih longc nzengc nyei qaqv, longc nzengc nyei hnyouv, longc nzengc nyei cong-mengh, Ziouv aac. Liuz yie mbuo maaih ziex nyungc waaic sic, ga'qiex nyei jauv, mv maaih noic nyei jauv, liuz bun yie hnamv nyei jauv maaih ziex nzunc mv horpc Ziouv Tin-Hungh. Mv deix naaiv yietc zungv waaic sic bun Ziouv bun yie maaih qaqv haih guangc, haih tiuv fiem-fingx eix leiz daaih, haih lorz Ziouv Tin-Hungh, haih nitv fatv meih, liuz haih zuangv Ziouv dongh meih zeix yie, dongh meih bun nziangx za'eix yie wuov, bun yie haih zipv duqv, yaac bun yie haih jiu tong caux meih, liuz bun yie lingh wuonh haih hlo faaux, haih henv faaux daaih caux Ziouv jiu tong, zoux Ziouv nyei gong, fu-sux Ziouv, taaih Ziouv, haih bun Ziouv nyei mbuox, Ziouv nyei cong-mengh, bun Ziouv nyei wuov mengh dauh zunh Ziouv nyei kuv fienx, haih buangv nzengc naaiv lungh ndiev tengx duqv ziex dauh gaengh duqv haiz Ziouv wuov oc. Yie mbuo fungx norm ziangh hoc bun Ziouv liuz yie mbuo aengx baaux nzung. Yie mbuo a'hneiv haic Ziouv Tin-Hungh. Se gorngv yie nyei mienh dongh ganh yie nyei mbuox heuc, wuov deix baeqc fingx nyiemc ganh zoux faix, nyiemc ganh zoux faix, daux gaux lorz yie, yaac guangc ninh mbuo zoux nyei waaic sic. Yie ziouc yiem gu'nguaaic lungh muonz haic, yaac guangc ninh mbuo nyei zuiz, yaac zorc ninh mbuo nyei deic-bung longx. Se gorngv yie nyei mienh dongh ganh yie nyei mbuox heuc, wuov deix baeqc fingx nyiemc ganh zoux faix, nyiemc ganh zoux faix, daux gaux lorz yie, yaac guangc ninh mbuo zoux nyei waaic sic. Yie ziouc yiem gu'nguaaic lungh muonz haic, yaac guangc ninh mbuo nyei zuiz, yaac zorc ninh mbuo nyei deic-bung longx. Yaac guangc ninh mbuo nyei zuiz, yaac zorc ninh mbuo nyei deic-bung longx. Hnangv nor bun mbuo jangx taux, yaac bun mbuo zieqv duqv oc. Mbuo mv haih, jangx waac gorngv expect, ga'nyiec nyei mienh mv sienx Tin-Hungh zoux naaiv. Naaiv Tin-Hungh bun mbuo sienx ninh nyei mienh. Hnangv nor naaiv Tin-Hungh nyei waac bun mbuo, mbuo zuqc ei jienv naaiv zoux. Liuz nor bun mbuo nzuonx mingh, bun mbuo mv duqv la'kuqv taux naaiv. Haaix zanc la'kuqv taux naaiv nor, tov mbuo doqc yiemc Ging-Sou, dongh mv deix buo biei kang naaiv, mbuo saauv dongh naaiv hungh heic nyei buatc yiem yiemc Ging-Sou. Maaih ziex nzunc gorngv mbuo la'kuqv taux, mbuo mv maaih qaqv fai mbuo mv bieqc hnyouv taux, tov meih mbuo daaih nqaang daaih doqc yiemc Ging-Sou liuz daux gaux, bun Tin-Hungh bun qaqv meih mbuo zoux. Hnangv nor naaiv liuz nor mbuo deic-bung mbuo se daaih haih goiv yienc liuz nor, ndau wuov Tin-Hungh se daaih haih tengx mbuo, dau mbuo. Hnangv nor nor mbuo gipv zingh daux gaux guon leiz-baaix. O yie mbuo lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Yie mbuo zieqv duqv gorngv yie mbuo qiemx zuqc Ziouv nyei qaqv tengx yie mbuo. Da'yietv tengx yie mbuo nyei baamh gen, da'nyeic tengx yie mbuo deic-bung, tengx yie mbuo hungh jaa, liuz tengx yie mbuo jiu-baang, yie mbuo laangz zaangc hmuangv doic ziex dauh, bun yie mbuo dauh dauh zieqv duqv Ziouv nyei ngaengc waac gengh longx haic bun yie mbuo. Mv baac yaac aengx bun yie mbuo zieqv duqv yie mbuo maaih yie mbuo buonc oix zuqc zoux, bun yie mbuo bieqc hnyouv taux hnangv haaix nor zoux, aengx caux bun yie mbuo yaac maaih qaqv ndorm muonz zoux taux dongh Ziouv paaiv nyei waac naaiv. Yaac gengh bun yie mbuo ziepc zuoqv hnyouv gic jienv, mv duqv bungx lorz, mv duqv bungx ndortv, ei jienv naaiv zoux. Yie mbuo sienx Ziouv nyei ngaengc waac meih mv bungx ndortv. Meix lingc haih tengx duqv yie mbuo deic-bung longx, mv baac yie mbuo ndorm-ndorm muonz-muonz yie mbuo zuqc ei jienv hnangv meih njaaux nor zoux. Yie mbuo fungx yie mbuo jiu-baang bun maaih ziex dauh wuov buangh zuqc norm qangx aqc kouv. Tov Ziouv caux ninh mbuo kuh yiem, bun ninh mbuo maaih baengh orn. Mv gunv gorngv ninh mbuo buonv-sin gox, aqc, maaih mun, mv baac bun ninh mbuo lingh wuonh haih duqv nitv fatv mbuo Ziouv Tin-Hungh, bun ninh mbuo corc se haih maaih qangx lorz Ziouv Tin-Hungh nyei, liuz bun ninh mbuo yaac haih duqv njien-youh orn-lorqc weic laaix ninh mbuo bangc Ziouv. weic laaix ninh mbuo sienx Ziouv nyei ngaengc waac, yie mbuo za'gengh maaih lamh hnamv, yie mbuo za'gengh a'hneiv haic. Yie mbuo hnangv nor ceng Ziouv. Ih zanc yie mbuo bun nzaanx, yie mbuo laengz zingh, yie mbuo hnangv guon la'baaix dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.